le ua ta pena fo'i le au waa o le si fonga o le tai au fou. Mo le tau tuaina o le paia ma le maua lunga o lo tātua tunu o le nei aso. Tū maanga masani o lo tātua tunu. Tātou te amata mea lamba i le tua. Ia o vaenga fo'i le nae muli tai pe iai le nei au nanga mai le mwhai lamba o nao mātou alo e se ai. Manatu fo'i le nei aso. Ia tātou a mata i le tua. Ia mase i o tātou a watu pea ia te ia lo lava vi inga a o sa tātou whaftai lo na alofa. O na o tātou walo ai lea i polkalame ua fuafuaina mo le nei aso. I tātou tāpo i atu i le tua i sona vi inga o ta pena iai. Tātou ifo matatalo i le tua. Tātou ifo matatalo. Lo mātou o tua pa i ai. Whangai e tia lamba o mātou loto ma nganga le li ie. E mafuta atu i atu oe le ni vaenga o le aso. Awa e whaia lava le nei aso mo i mātou. O lou lea whenangaro. Ina ua e whawhangu mai. Taimi malo lo le tangata. I mea ua umao na vai ina e le mana sili ese o lau fio. O la mātou wholaunga fo i mai lava e le urua i tūla malama o le nei aso se i o mātou tau mai i le nei vaenga o le aso. O mea lava ua umao na e fuafuaina mo i mātou.
o Fai'au ma ngā luenga, ma tiute a lau whanau. Whaaftai ua o mea lo whauma a lau fio. A ola mātou ma futatu ia te oe le li e. Wana o se whaaftai mātou te tali ai le alofa sili ese o oe lo mātou tua. A wā pē lūtia la wala mātou fōlaunga. I le anoa iai o matangi vale o le soifuanga nei. Le mea moni la mai te le tuuna i mātou. Ola mātou whaaftai lea. A wā ua pale i mātou i au wha manuianga. A le leifo i ona o mātou whaasoa ini fuafuanga e whaata oto a wā lo mātou rumanai. O le mafuta mai lama lea o la o fia e ala i e Manuia. Ma maua i e mātou le fia ma le whaanga e tia e ngā lurua pēr. Whaaftai le li e ina ua e a mana ia ina i mātou ma e wala awina i mātou i so se whaibalawa. Pe iti petele. A i o mātou whaia ma le whamaoni ma le iloa manino. O mea umau e whaia mo i mātou. Whaaftai le tua. Whaaftai o nao o ala fua ese ua umau na whaata oto i Jesu. O le alii ma le whaola. O le na e la vea ina ai le ola vai o le tangata mai le angasala. A o onga ia le alii. Ua manino ai la mātou vai. I le tele nau o lo lofa mo i mātou. Whaaftai. Tauranga lena e te pena le atua. Ua o mātou mawinati ai. Ua maua ai lo mātou wala i malo. Mātou te tau ai. I le laua lunga o le fina ngalo o laua fio. Ina i o mātou pale i le Manuia ua e saunia i le ola e whamavau. Ai whape i o no mātou whatinoina. O le fesili telele na e ao no mātou whamamawhaina i lo mātou wola nei. Awa e ui ai no mātou ala langa ma ua o mātou langi whatau rotoina e le tau mamao lau fio mai mātou. Ai petai. O mātou loto fua te ifo e leanga i lava i mātou. E mafu ai o no mātou se mamao ese ma ala ua umaona e te pena mo i mātou. Ai whaaftaile li e ina ua e tongi o laina i mātou e ala li maliu ke riso Jesu. Ma le i nati ua e tuu ia o mātou ola. Ina ia o mātou salamo ma whaatuatua i la uafio. E le whaingata ai, ona e sila alofa mai. E angasala le tangata. A le mea moni lava e te whaangalongaloina o mātou le anga awa e atotoa lo alofa. Whaaftail te mai. Wa mātou te talo i ato o e le ni Yesu. Awa e le aise marosi o ia i mātou. Whaingofia lava o na luluina whaamvae o lo mātou wola whaatutua i ato o e pe a po ia whaafuase i mātou i totu ngā o le soifuanga nei. A le au ngani ma le whaaololo ma aule li i e ala i le mātou te talo. Ina ia e whaamalosi mai. Ina ia o mātou loa o na ola finau le li i e ina ia manu malo le suafa o lau fio i o mātou ola mātou wanga e whai. Mai alo file mule li e ina ia ola ai i mātou se ia tau i le unga o le nei aso. Me o se maanga salai i mātou i le parafia ngai malau fio. Talo le tamai ina ia e wha mangalo ia i mātou. A olo mātou wola umani.
pūlea mai e lau fio. Ma ia e lo fale tamai. Whataunu ina pēr lo lava whena ngalo i tutonu o mātou loto taito tasi. Awa wa e sila fia ma mau mai lapa. O mātou mana tuna tunga i tutonu ia i mātou. Ia ola mātou talo le ma leo lenga. Whatasi ai ma te talo lilo uma. Ia le ali e. Se ia e sila alo whamai ai. Ono i e sūle li i malo whaaola ua mātou ole ma wala aua tuini. Amen. O le fesili masania, o a mai le soifua Samoa. Ia, e le taumatea, o le tali masani fo'i,
o le au tu tali mai ai se fesili whapea. Ia e ta o toia e lau le lei o a moa ma o na si ui ia tūlanga. Au le ngang whaalalo na ua unanga o se whonga o le taia fau i nei aso. A tau te o whalofa ma whatalofa atuai. Ia i le au waa o le tala le lei. I au ona te tofi e le tua ma o latu whalitua e te nane foi pa ia o le aing sā. Ia, talofa. Malo le wholau Manuia. Malo e lo tofi tai tunga. A wau tō whaiva osi wha le tala le lei. O lo o tō turi vai ngase ai a wā le sofina o le finangalo o lo tātua tua ilangi ina ia lo fangia le soifua o Samoa ina ia whatala le lei ina pēa. Ia malo le pale i whiau wha le tala le lei i lo tō au waa o le tala le lei le ni aso. E lenga tei lea saua se ia pa ia na lenga. I pa ia le popo o lo tātua tunu ma pale solo o lo tātua anga nuu o Samoa ma ona tūlanga mamalu ia mai lava i tia mau lulunga ia se ia pa ia le teita fola i ona sā ma ona whainga tā ia a mata mai lava i manua se ia pa ia whare alupo. O le mea e fitia e ai le la se i tau nuu i le mea ngase atu i ai le la. Whatalofa antua i le nganga whaaloalo le si ufonga o le tai o fau. Talofa lava. Ma tau te whawhelo i atu i pa ia whale malo i tūnga lua o lo tātua tunu i se sa e masifo. Malo le pale i whiau ma tiu te whai u peo na wala wina ai o tau e a vea ma au auna a wale atunu ai le peo na sifi. Talofa tua i le nganga whaalolo, talofa lapa. Te māma tina mātutua. Oe ua tau matua ina le soifua. Ia a ola lātou whaiva te talo ma le tāpitapua i maota malawa. Ia o le mafu angale nā o le Manuia o mātou whaiva. I le aso ma le aso. Whawhelo e tua i le nganga whaalolo. O woma pa anga mamaya le si ufonga o le tai o fau o mafuta mai e le i titi la mātou whaafeilua i atu i lo mātou loto whaaloalo mō loutou mafuta ma le whaatasi mai. O e o lo i lunga o le Facebook Live o le YouTube ia te nane fo e o ni apps o lo o tō mai mo ina mai ai le nei au unanga e whaafeilua i atu ai le nganga whaaloalo. Se o solo mafuta mai a tolu i Australia, ma lolo soifua Manuia. Haftai le atua o le nae, maulunga pēr le au ina o le masina le ngata i a tolu. Ia, a o le sunga le li siampini. Sunga i tui sa mau. Ia, fitalenga ia fata, ma lolo soifua Manuia jam. Haftai le whawhelo i mai o le ua. Ma uatu i lo finangalo whawhelo i mai pe ona ma Faitawina, ia, o le nā ua salo wa e malo le seunga na e whatamsoari ia i le ni aso. Ia, malo whawhtai. Tau sala fo e o le ni au nanga ma la latu au whawhiwhia e pe ona masan iai, ia, te mai ta ia fia whiang iai, talo wha malo le soifu. E lenga te lea, ia, o le whatalo whatu fo e le tāpo inga e le whalitua ia soli ulale, malo le ngalue i le ni aso. Ia tātou tau whai vivi i lava i le atua. Ia ona ua ia le tu la fwa i le soifua i loutou pa ia a o le ola mai o le ni o unanga. Ia le lea ua o tātou ma ia na wha manuianga i o tātou wheloa i lona lofa ma lona ngale lei. Ia, a me pere vi inga i a teia. Ai o le a tātou se tātou peselea. Ia e whalau tele ai pea, sa maa whaafeilo i atu. Ia, ai te nane foi. Ia o
ofo ina atu o malofa ia te utou umalama ua utou mai moa ma whaafonga mai. Te nane o le ni whai tūla o le atatou mafuta atuai ia o le fionga i le whaatono o le ni o unanga. Sunga ia tuila epa ia o lo tai le matalii ia ma tai le soa i le ni e fiafi malangu tau au ono so i fuaina ia ma te alo lo fatele mo o tau i le pesele ni.
e se fo ia anga au foi pese ne yaso ye pe e alu ia uma le afa o reisi pese ia o sumai le afa o reisi pese ia au pese lava e tātou te fia fa tasi ai ai fa feilo ia tu le nganga fa lolo i le fa tasi mai o nisi fo o tausala o le nei au nanga e masa ni ai o mamai fa feilo ia tua ia talapeli o le failu tusi o le tausala fia klopo ia le ngata lea o te mai tai matua ia ana kose talofa lava le fo ila ua feilo i mai mo le tua le nganga fa aftai ia le ua mawatu ia o le ua savali le tula valu i le taiao ia i le tulangi o le vasa intia o lo ia le ai o birth e pe ona mafuta mai ai le tamaita ia ana ia malol so i Manuia ia masalo po i New South Wales fa solo nga i le nai tu i sisifo i sasai o Australia i masalo po te aleiva pe ai le mata watu i pe afai moni sa mato ia ua leanga mato wati fo i loa ai le i tu mai fao le larolangi nei ia ma ua tau mate atu ai fa pe vane le pa ia o le fa fonga anga au le anga fia ia ina ua tatou mafuta ia o lo pule lofa le tu le soifua ia ma fa feilo ai mai foi ia o se vaenga foi le na o le ni au nanga ia matou te le whaangaluina i foi lo loutou mafuta mai ia e aula foi no matou whaafeiloi ia matu se matou tala e whaamawhanawhana tuai i le whenga iai ia ma lolo wao au o le ne yaso anga le leile atua te pena se manuia e whaamae ai e amatai ia ma whai uai whaiva foi o le a whenga i ma loutou pa ia i le ne yaso o lea ua sa vali atu le taimi to esfulu ma le tolu minute ia na tale o le tu lai wha o salo po o tou tu fesiliane pe i se alama e mafuaio na ese taimi a mata o le mātou o unanga ma tūlanga whapena ia e aula fo ona whaamilieina ni fesili whapea o le nei vai tau ia pe o le taimi ale nei sa a mata atu ai sia o porkalame o le taimi o le whaasolo anga i le mai au auli ai ina ua whengai fo i ma tūlanga o le tau mawhai atua le pāti le whatutua i le atua sa mo ua tasi awal na tau mawhainga mo ona sui fo i o oli awal e toi whaipule i le paia inga fo i le fono whaitula fono lo tātua tunu o le tau sanga fau ia pe o le mafu angana nā o le seela i titianga i tua ina ia fitaui ma le taimi a Samoa e mawailea wanoa manisi fo o sui whaipule whaaulioli ia e sa whaatalitala noa i le nā mai tau. Lea la ua whaisi malolola i titi ia ona ua whengai le vaenga whaupwhai fo ia le whaatutua i le atua Samoa ua tasi ma lana taa milo sanga i le atunuu mai tu malo te tasi i le lanto wau ngā manongi te nane foi o le sailinga o le tofa mai tu malo ese e fua i ai sa lanto anava tau foi o lo tapena i ai lo lanto wha moe pe a Manuia la lanto tau whainga i le palota i le tau sanfou o le mafu anga le na ia lea la ua malo lo foi la lanto sa ili ngā manongi le nā, ma le au ngā manongi, ma le sa ili ngā tō whā mai tū malo, lima sifuru ma le tasi o le atunu o le tūlanga fo le nā ua mātou manatu ai, ia le iale tu ane te isi iluma. Ia amatai, ia ai o le a le tū maua i pea, ia
taimi whapene ia o nei e leo toi mamau fo ia umale vaenga ia na toi fo le i whatala noanga ma whai pule whaolioli ia i se taimi o mua. E peo tūlanga le nā ina ia ao na manino mai ai lo tau sila fia ia i le ni vai tau whatasi ai la o lo tāpunia pēha o ngā le ni atu. E pe o le mafu angana nā o le mātou vave e amataina i le ni vai tau. Ia ona o lo malo loa onga o le no fuanga o lo mātou ngā lurua atuai ia o tonu o le loto a le onga o lo iai le ekalesia ia le nei mātou te tautua mau o ngā atuai. Ia se banga nā fo i la ua toi hae a onga. Ia ona mātou fo i le teimi masani wha afiafi. Ia e awina atuai se mātou tautua walo tau pa ia. Ona i vaenga ia e aona wha manino ia ina nei tu fesili ia i le pa i o le atunu. Pe mau atu lo ia i fo i nisi ua. Ua whaatasi mai ma mai ni o lātou whina ngalo. O le wapea mai tamaita ia ana kose o le stete te le o ausitalia se sifo o leo o lo mātou iai o lo iai mātou birth ma lo whaaloalo ia le lei whaaftai o leo mau atu. O le whaalinga mai a whatatoa ua toi fōi Queenselani le te talaina o puipuinga o le COVID-19. Tālo sia o le ātoi whaafeingo fiefeo inga i Aotearoa. Te le lewa noa mō ngā luenga le horticulture i nei tālo sia e anga i mai iai le tele o tangata Pasifika e me se Samoa. Manuia. Le vaenga e peo na e sau noa i ei whata. Ia. O le te talaina ma le toe tapuni ina. Ia o tūlanga e pe o loo whaafoe maalia i le fisota inga le soifua maloloina i le atunu ma tai o stete taitasi. Ia pe a whai lava ua o lātou manino. Ia ua whaamamaina fianga sa toe mafua ai ona toe puipuia ia lau toi tui i nā whata. Ai whaaftai mō manatu e pe ona whaalia. Whawhenloa ia tui le whatas mei o le whionga ia mano Paulo Whano. Le fo i la ua whenloa i mai ma sa unua whawhenloa i mai. Ia e whapena fo i sa mātou whawhenloa i atu. Ia i maleanganga whaaftai. Ia ona o le soifua Manuia. Ia ma le taimi whaavanua ina mai. Ia tātou mafuta i le lofo le tua whaaftai i lau whionga mano. Ai lenga te leo le whionga ia ngal mole mana tō mangana nei. Ia, ma lol soifua Manuia. Ia urua whionga. Whaaftai tele lama i le whaatasi mai. Ma le whaafeilo i mai. Whaaftai tala a leiloa. Ia, tātou tawhi whaamalo lama i le lofo lo tātou tua. Ala e toi vavai atu fōi a tala noa atu a wā i a loutou tala noa mai fōi. Ia i se whawhianga le mo uto. Be your
se po'ua ave ama papala. Ai e Manuia e silile na te pone loto. Mai lole na te via e apene ono. Tu iluna savali e se file mo ai awan te Apule oi ele filina ole pongisa wafa malole ulule toi pa use upu fela foa itala le popo le ni tangata wale fiato ilalo ia failo na mana o le fa amawa lunga wafa ateteleina fai uno le fa si manu malo ai leita te salamo muli muli wale ai se aonga e i o ile tunga mapo o se pasi ma ai e Manuia e silile na te pune loto. Mai lole na te via e apene ono. Ole tali filemu, eli liu ese ai ole ita. Ai ole liu ina, fatupu ina ai ole misa. Lauanganu samo ai o ngati tonu ai ole alofa. E pe ona fai mai ole tusi, ole tu tonu le na. On mai no uso ia eli liu ia ile situ. Sauni no malo e pe ona feta lai mai Yesu. Tali tonu matau fai tato te savali lana upu. Na te faali tino atu matupino la tolo na filemu. Ai e Manuia e silile na te pone loto. Mai lole na te via e apene ono. Tu iluna savali e se file mo ai awan te Whawhiwhianga mātango whia sunga ia vani atoloa. E peo fo e ona moli atu a wala o tō whita whaafonga fonga sa moa. O lea ua whaailoa mai le teimi toi toru minute o na tā lea o le tūlai whaa. Ia e peo le whaamanino mai ma e le tamaita ia ana kose. Ia, o le ua toi a mata road shows a le fast party. Ia, i le motu tele i sala whai, a mata i le wao whanoti, le tu malo wao whanoti. Ia, malo, ia ai o suinga fo i o nei aso, i le tele o fesuia inga fou. Ia masalo apo le teknolosi tu i le epapea. Le ua mafuai o na fesuia i fo i mai tu malo i lo tātua tunu. Ia peila o le ua mawatu ia ua ave i wao i salafai le i tu malo wao whanoti. Ia, mo le toile nganga whaatai fo i lea mea ia. I oi le, ai whaatai ana le. Ia taro sia ia le mawatu ia i sia lato. Ia, sala aso. I oi. O risi aso oi se voi, o risi aso oi tumua. Oi tumua. Ia. Saloa wa ave to e fa ato le ono pule ia va ai malo aftai i le moli mawina fo i mole matango fio le vaenga o lo te pena iai ia le vaenga fa ufai le fa tu le tu sa mo utasi
ia e whawhiloa ia tuo i niso tātou o mafuta o whats mai ia le tamaita ia seu pepe tau mau e le ngata i leo le whawhiloa ia tu ia tuna malo ia malo le soifua Manuia ia ia le manatu a mata fwoi on tā pena pena whamaea ia fuafuanga fwoi sa whenga ia i le ni aso ia i lona tau wa fiafi i se ala whanga fwoi o e whiwai tuna e whaftai tele lava mo whamanuianga ia Manuia fwoi ua whatalo whatu le ngang whaaloalo ia i le whatasimai o le whatua o le sunga le lite akono tu ia vira sua lalo ulu malo vira ia malulu lo toi tulangi ia e whaftai tele o le nai Manuia alo lo whatele atu ia te ulua ma tā vita ma se alua whanau ia te nane fwoi o peni ma maa ma se ala ua fwoi whanau whapea fwoi tamaita ia lisa ia ma siona a inga ma na i tamaiti whaaftai o le nai Manuia alo lo whatu le au nanga ia ma le tiu te al si ufonga o le tai o fwoi ma o tau umai le nei aso e whapea fwoi on whaafeilo e atu ia lo whatiai ma lo lava le soifua Manuia whaaftai le whaafeilo i mai ia alo i fōfuanga o lo whenga iai le nei aso ina ia Manuia le alofa o le atua ia o tūlanga e pe una tātou iai le so onga o le porkalame o le saafi A Le Fai'oa ia pe ese aia vaenga fo i filfilia tātou te mana natu ma mata mata iai i tūlanga fo i wālia li mai a tātou tū ma tātou wanga i nei ona pō, nei aso. Ia. E pei e lua nei vaenga e tolu. E aona tātou mawhauwhau a tili iai. Ia o e uia e napi e maale ale leisi vaenga o ia ele le alo tātou fetu fa ima fe faswa ia il tūlanga lea. Leanga e pe o leisi a lea vaenga e mafua iuna ili tata le manatu o nisi o le tūpao tane po le tūpao alii. Po le tūtū maua i pea o nisi o a inga i le pale mai o le tūpao te maita i le suafa matai. Ona e le ngata e iei tūlanga maua lunga e whianga iei ma le vā whiaroloa i e whaaloaloa i le tūpao ali i le tūpao te maitai. A iei fo ilona i tū e ali ai le fuao loto le tūpao ali i le tūpao te maitai i le pale mai le vanga lea. Ane lau e pe e mātau atua. Ia. E ia e leo ta maitai uma fo i le anganga lea. Ai e mafua ona tautalangia. Ona o le fia maua ia e o se manatu o sautou finangalo. Se tau whae ina. Ina ia o tātou laina tutusa ia i sei unga le lei tātou te talatala noa ai. Ia ai po le afo ini manatu o pe auto whaafafonga mai i le teimi o le au awaina atu ai vaenga i e tolu. O le au tātou whelaflafua ia i le nefia fil tātou porkalame al saafi A Le Fai'oa. Ia o ele te tele nau ni i vaenga o lo mawhauwhauina wai. Walawa le tolu. Ia ina nei umina wa. Ia ona le mai a le ona whewhaasoa i whina ngalo ia pe a whai o le a wha umi ma whaatele. O le manta watu il whina ngalo o tala. Ia e whaisi malulu i la tau le nei aso. Tolu sifuru maleiva te keri Fahrenheit le malulu. Ia. O lo whapena fo i le nei ai.
Ia o le ai se teimi ia ona matu leo se li poti fo ia Long Beach ia i le tau o lo whiangai ma lunga e o le ni ai ia i le ni vai aso ai tātou pese lea ia tātou te fia tiri pe iai. Bye.
taye sini na mea uma. O le temi wai ai ua se fulu minute nei e te aile tu lai wha. Ia ua mātawina fo i le vaa ia tu i fafo. Ia i le savili o lo iai lo mātu i tūlangi fo i le nei vaenga o le aso. Ia ma ua fōringa mai ua matau na la lafo mai a le pōngi sā. Ia. Ai o le vaenga o le tau e le nei aso. Paolo whaasolo atoa. Ia o lunga e o le nei ai au aoa. Whape mai le pote o le tala o le tau o le ua pa uane le malulu fo i le nei taimi ona o le sabili malosi i le fast full maraiwa degree Fahrenheit. O le pasene o le susu o le ea o lo whenga i malunga e o le nei ai fitus full maritolu pasene. Luas full marini wha pasene se vaenga e ono mautinoa o le pa ua i se timu. Ia ma le savili le nā o lo angi mai le tūlangi sifo. I le full maritolu maila i le tūla. Nga i le luas full maila. O ne vainga iai le tala o le tau le whaiunga o le ne vai aso se i whaanga solo atu i le vai aso fau. O lona le poti mai o le aso a tai au. Aso luas fulu ma le wha, aso to nai. E onos fulu degree Fahrenheit le maualunga o le mawhanawhana. Ia e fast fulu ma le walu degree lo na maulalo. E fōlinga mai e la, ia e telea ina awaoa. O le aso ngafua, pa uane le 5 se fulu. O le aso sādea, o talatu a tai au, aso luas fulu ma le wha. O le aso a tai au, aso to na e aso luas fulu ma le tolu, 5,5% degree Fahrenheit le maualunga o le malulu fast fulu ma le wha. Lona pasene o lona maulalo. Ia mai o le ato ulu ti munga i le aso a tai au. O le aso sale nae suru le la e awawa. Aso ngafua 5,5% le malulu o le ayai po le mawhanawhana foi. Fast food ma le lua tikarilo na maulalo. Ia. Tutu sa mawainga o le aso sa. O le aso lua 5 ma le valu tikari Fahrenheit le maulunga. Fast food ma le ono tikari le maulalo. E sulu mātango file la. Ia e whafose i loa na toi pa u te munga i le aso lulu i le malulu o le aia 5 ma le iwa tikari le maulunga e fast food ma le valu. O na whaasolo atoe ale o te munga i le aso tofi ma le aso whaleile. Atoe maua le la ma susulu le la i le nei ai o Long Beach i le aso to'na i aso tols fulu o Januari. Ia o le vainga na i le tala o le tau e peo na iai le nei aso. Ia whaatasi ai la ma le vai aso fau pe a lia i le anga le leo le tua. Ia o le malulu o le iai se ia solo atu i le vai luanga o le poana nei. Ia o le a palasiane i le 5 ma le 5 degree Fahrenheit le malulu o le poana nei. Ia le taimi nei, ia o lo au pea. Ia e wha leo suru malosi foi le la. Ia ma le savili le na se furu maila nga i le luas furu maila i le tūlalo na Suasua. Ia o se li pote atu le na o le tala o le tau o lo o iai le nei ai o lo mātou ngā lulue ai. Ia e pe o nau tau whaafonga ma iai le nei aso. Ia. Ai o le ua whaelo mai usfuru ma le 5 minute te aineli tū lai wha. Ia usi mai whaafonga o se isi fo nei pese tātou te fia atilia.
le ai so masalo salo o ai se taimi o ai se aso o lopo soi kua pea o lo ua tua o lona pina ngalo ia o wha mua mua o ia lava lena na tofu ia i tāua ma le masino le mana na ia o punga o la au ae le i lava le manongi e tōsina i lo tama pau pau sa o sa ili ai pea o e lo o au mai a loli ma la pele a ita o le alo fa ua moni ua pati no ina wa u lava mo e lava moa le pele ea wana o oe i lo u fatu Daya I leta la lele le pigi e tau ma whai I a masi a ole a lofa moni e loe a sofa a pene oi ai o ni pa a pita uli e ali a I mai se tai mi muli muli ia no fouta I ai ma I a sauni ole a lofa ua moni Wasili lea o na taua o le na po I a la paua uma o na oa I taua tu maui le tatalo ma le pa atua tua e le tamae pa a Manuia mai lo maaina le nei ua whai le nei whengainga o sia ma oe le tama ia tau tai mai tai mi o whai na tā mai pa a Manuia mai lo maaina le nei ua whai le nei whengainga o asia ma oe le tama ia tau tai mai tai mi o whai na tā ia tau tai mai tai mi o whai na tā Ia Manuia le whātisi ma fōu O le taimi o tauto mai ai le tātou maafutanga fōi le ni vaenga o le aso le tautua le sifonga le tai fōu se fulu maleiva minute te ainei tu lai wha. Wha whelo ea tu le nganga wha analo le whātisi mai o le whionga le suafa ia tasi fo o te paau le ala tau e pe un tātou mafuta pe I le aso ma le aso se wō fōi o le ni o unanga le whionga ia pe I tau ili ili ma lor soi fua Manuia I lau whionga pa talo whatua I le nganga wha alo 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 fōi le pale ia wa au lia mai fōi le ni aso fōu ia talo lau tau wha fō launga ia I tūla a mata o le ni aso ia I le lofa mreanga le leo le tātou tua. Ai pi o le mai se whina ngalo fōi o whionga le swafa tu sai o mata upu fōi pe o na tau mawhai I ai whatal noai nei le ni aso. Pa malo whai o le whaiva I lau tō whae mare wa ai le ni fui tai a whau.
Lea whatoa umati o le tai au I so mātou pitono I Brisbane, Australia, ia e moni lava. Ma lolo so I Manuia. Sina sao mō le mata upepe maua e winga I le matai o tamaitai. Ia e leo se mea fau moni le lei. A wā fo e le eise wha longa whesilo le nā mata upu. E winga I le suafa matai o tamaitai. O le sao o tamaitai. E eilo la tau pou I le fono. A so se nu o Samoa. O le tāua foi leo o le Fai'oa o sa whai atu mai tai pe o salmasina ma le malasi. Ona o le tumutumunga lea ma le tāua o le whasinmanga o le matai tū manga Samoa mai lona fuanga. Ai mese le whaamatai. E au uma iei tane matamaitai. O anga foi matu a isi nu o Samoa lea I tapu ai o na matai tamaitai. Masalo pe lua pe toru ea nu. Le ia tapu moni. A o le tele lava onu, o lo manino lava le mata upule ai matai o tamaitai. Moni le lei, e le faa se ina e la tātou porkalame, le tofa momoli mai pei, e le anga e le ngata e langolango ina fo e si o fo I tamai nu. Ia a o lo fo I manatu, le anga a tonu o tātou umai e te tauao na o tātou pitolua la tātou vaai le tūranga lea. Ia ai ona o iai foi o nisi o mafua anga e alaina pei na avatu ai ma whaaleo ai se manatu po se vai le temi o mwai. E alai fo ona whaafuafua manatu o tātou tamatane po le tūpāwali. Ia, po nisi whai o fio anga e pe o lena ua e sau noa whaailoa mai le vaenga lea. Ua e moni le lei, e o mai ai nei ona po e le o mawhai au na pale mai le tūpāo tamaitai. Ia la tau te se ei matau aveina suafa maurulunga fo o nisi o fio anga. Ai e pe o le vaai atu iai. E ia nisi vaenga e ono tātou tilo iai. E alai fo I ona tutu maupea ia langona I manatu o nisi fo I o lo tātou I tūpā pei. Ta pai lo suafa I lo Setu o le vale. Ia, ai o le tūlanga alena na o tautalangia fo I le vai aso mamai e tātou porkalame. I le finangalo fo I o nisi o le atunu u whaeloa mai le maenga. Ai ina ua o nofo amo o manatu natu I le nei aso I nisi fo I o vaenga e pe e fōlinga mai o lo o solo mua I le tūpā o tamaitai I le mimilo ina o ni fuafuanga whai po ni mata upu ua umo na whaataatia ma ua ta pena ua mautu le iei le tonu a ta paau ma a inga e tainane fo le lau te lenga o e na ta pena ina ni tonu ai pie mi milo e sei tūpā tola I titi oni ta maita. Ia peu mafuai o na over ai le tūlanga le nā. Ai ele ise manatu o le au unanga ma le porkalame le siufonga le tai au fau e te enai le vaenga lea. Mai peo na o tatala no atu. E langolango ina te le lo manatu. I le tūlea. Lona lua. Ia manatu I a onga a lo tātou ali I whaolo Iesu Keriso. Ia a fo e le whaapito pe whaamau alunga le isi tu o lona lofa I le tūpāo ali. Ia whaamau lalo ane te isi ia le tūpāo tamaitai. Ia e pe ono tua ma taltonunga whaiutai ai nāno po. E pise lea la pe ua sui fo I le nā taltonunga I anga matua tangata iutai. Ia wale toi whapea wale toi taulia ai le tūpāo tamaitai. Leo la ua treat equal le lei lava ia le vāo tangata na whai le atua. Ai whaftai tele a mo le whinangalo e peo na whaalia. Ia,
Pe lau mātau atu I nisi o whenangalo, ia I vaenga fo I o fuafuanga le atua I le tau, I vaenga o loo a whiumpapa au el tato o mafuta ia. O le pe mori mawina e ana kose. E pe o lai mana o mia e lo lanto I tūlangi ia. Se sua timu. Ia. Ai tatu whatalitali pea. O le upua e whai le whalselau ma opo ia. Sa whatali timu ia. Le fioanga. Ia. Tatu talo pea I le atua. Ia o le a tono le a le pine o na tō se ua mo o tau. E whawhailoa I atu ia Rothan whaalua mea tuai. O lo whapea mailana whatonunga. Ma ngia e place aso pese a suliveta. Ma lo lama whaasoa I le ni aso Manuia. Ma ngia e place aso pese. Ia masalo pe o finangalo le tamaita I se pese mai a suliveta. Ia o le a ta pena I aise se pese foi ia mo le whaatinoina o le vaenga. Ia le ua tūlai manitato taimi luas fulu mara fitu minute te ainele I tūlai wha. Ia, si mai lara whaafonga. Ia o le a pese atu tamasa ana pule o suliveta. Tu I ai nei le nganga Toi fia te pai le mafutanga O e pele I le loto Le nei ua vala vala Mamana tu I whai ngata Ona ole ngā luenga Ui I lea olo oi ai le taui Ua saunia Wha malo si pea Wha malo si pea Whaava mau no tau I lea Lota te I talinga lolongo Ina ua tu mai le to'o O le amu le foanga O le finanga lo lea o le fono No unu ue ai se a ea Ua
toa le loto a o Israelu a tatalo ia so fai so nei ufa fai lo mai le tali tangata umai na ia fea lo fani tumu ngao me uma o Yesu le ala i le langi malo si pea malo si pea ole ola e vaulo tawilea malo si pea malo si pea ole ola e vaulo tawilea Ia, o le nasa auto whaafonga mai le whawhiwhianga fwoi ma le si ufonga mātango whie fo le sunga le whaiwhi au. Ia suli veta kurene. Ia, o nisi lau fo whaatunga tuai sunga le whaiwhi au. Ia a o soifua pea e le soifuanga nei. Ua tūlai mai lo tātou taimi le ni vaenga o lo tātou mafutanga fwoi ma le lo tofi ta mai moa ma fa fonga mai o to luas fo mar fitu minute o natale o le tula lima ya atono lo o fe moli mawa ina lava ma feo fo fa yo to finangalo e tu sai fo yo fa fie fianga e pe ona moli atu i finangalo e pe on tal sangaina fa pe fo ona fa fe lo ia puava alfo sio ua whaatasimai e whaafeiloa e toi langa whaalalo talo whalawa puawa ma alo le soifua Manuia ma le langi mama whaaftai i le whaatasimai ia whiangai pēa ia pa ia foi o lau whaafia tamaitai ma la lato foi ma ta whaioi masani ia i le whiangai ai o le nei o unanga ma lana tautua ia wale pa ia o le atunu o lo talia pea ia mai ele o manino mai lama se taimi fo i wheiloa i ai ma lo tātou whai news i Samoa ia ai au whengaile li ma holidays i le nei vai tau ia ai o le a tapena lava i ai se whelo inga i se taimi ia on whaawawina pia fo i lea o le vaenga o le tautua le siwhanga le taia fau ia mo le lipotina mai o tala o meo lo tutupu i lo tātua tunu ma watu e pei o seisi vaenga o le whinangalo o le whionga ia pei o whailo mai o le anga whaile tangata lea e alai o na vāre whonga wa ai le vā o matai tane ma matai tamaitai o le vai niu lava wha matai tausi lava le tō wha ma le utanga lo loto e ala i soa lau pulenga pei lava o na ta oto le wha sinomanga o le matai o le suri wa ai o le atua ua vai lua i ai le mamalu o le atua e anga le matai i anga wha le atua i teimi uma o na ta ua lea o le matai malona wha sinomanga ta ua le vaenga le wa e saunua i ai pei o le a mio whaalia a le matai ina ia moni ai le taula ninga ia le e te maia pei o a wā le upumasani ia o
ua vae lua i matai le suafa o le atua. Ia, tāua la le vaenga le pe ona whaalia mai. Ai, pe fōringa whapena, ona o le tutu mau pea o loto nisi o le tu pāwali ia pe whao malo ai, i le tofi matai, ia mawhapea ne ai ua le whiangai ma tamaitai. O tūlanga ia pe mafuai o na ali mai nisi o whatena inga whapea. Awai ele mai loa fo ia fio anga le tapu ai le tūlanga lea. E whaai te fo i mai alo sā le au nanga le siwhonga le tai o fau. E o le tala noa i fio anga tonu ia whiangai ma tapu ia. E mafuai o na le pale ia le tupao te maita i nisi fo o swafa maururunga i tu tonu a fio anga. Ai e le mea monia e pe e mafua o na tala noa whapea se manatu o le saafia le Fai'oa pe le o le mafua anga lea o langona ia o nisi fo i o le tupao tane ona o le whinau whatamaitai e pe e whinau whao malo i nisi taimi. E leo tamaitai uma. Ai e pe e manatu ale le tupao tamaitai ina ia whaalo atu le tupao tane. Ma whausia e le tupao tane se mea ua lanto manatu iai. Ia, o se tūlanga whapena e tau anga iai le manatu o le porkalama. Atono o lo whaafonga mai fo nisi o tamaitai ua pale fo i suafa. Ia mana ia fo ia mai so lanto finangalo le tūlanga lea. A wai pi e whapena la ngona o nisi o alii. E mafuai una ili tata ma pe e whaafuafua o lanto manatu i tūlanga ia. E uia ona o lo o lango ina tele le vā no nofo ai ma le tau whai pale whaatasi o alii ma tamaitai i suafa o ainga. E pe ia le manatu le na o nisi fo i o fio anga. Ia, ua se mai le tupao tamaitai i suafa e mau no foanga i talaluma. Ia e pe whao maloa i le tupao tane pe a whaile whaatau. Ia o le isi awaenga e pe ua alo i le tupao tane o le vā o le whiangainga i le tamatane ma le tua whawhine. E pe whapena upo isi fo i o pe a whai whila fo i a whinangalo fo i se whaatau. Ai malia. Ia e pe o le tūlanga le na e ao na e mo ia le tū o se vaenga ua boloa o na i sa moa ua pale mai le tupao tamaitai. E pe whalongo ina le whinangalo na le tupao ali. Ia manatu fo ila ia i le winga whao malo leo nisi o tamaitai. Ia ona mawhawhau le iai. E le tō lam fo ia i le tata le manatu o le tupao ali i le tūlanga lea. Ia e hao na le leo na whaatonu ina ia tuu malu le mataupu. Ina ia awane i toe whelosi a ilangona i le taimi i le lumanai. Ai whaaftai atu mo nai vaenga tā ua ia wa i toe whaamanatu i lau a whionga le suafa. O le whinangalo o fia lea o le mea lea pe spela whaapalangi mai o le
a male he. Le a se makai ua koe a kua la ko fai unga. Ua malosi ki Apollo. E kupu foi ko kongu o loka ainga. E ei makai ka maloloa e loko leanga koe fai kakala. E kake i loa a le kaula malama i kaimi o ke ngofo ai sa vai. Ia. E le ian whaataltala noa. Le ian whaataltala noa po le ale mafu anga e le angai manatu. O ia foi matai. Ia pe a whai e malanga atu ia. Tamaita ia fia i lona ainga i le motele sa la whai. O le isi whinangalo le tamaita i pawa le uinga. Po le unga. O ke fia, o ke whaia, o le kāwha malepe o le nguku o le makai ka maloa. Ia. E le mauaila se file mu i nā fia. E na o le antele la mea o le a o iai mapangati ai lau whaai unga le nā. Ia e ma whaaftai mo le whinangalo e pe on whaalia. E whaafei loa e atul whaatasi mai o Jacinta Stanley o lo o mafuta mai au se talia. Ia whaaftai tele a Jacinta e tu sai o i o le mafuta mai fo. O le whaapea mai fo e le whinangalo fia sa mana na o ka uncles o ke makai le sua fasao. Lua fe maleiwa ai o ke ke ona o ke ngofo onga o ke alofa i o tuangani sa o pikia ai le isi o ka kuangange makua e alu e nofo whapenga fo i isi o ka kuangange o lo kuua i aile avangoa i suafali o lo ka ainga ia malo o tūlanga tonuana na e te tawuna manino i ai ia ma tawina ai se loto le lei fo i o i se tangata ai whaaftai fia ia mo le tūlanga e pe ona e whaailoa mai o sifuru male fitu minute leua se wali e tatu teimi ona tā leo le tūlai 5 ia matu fo se ia tatu pese lea ia tatu te whaalongolongo a tile pe musiko. Fia nei le tua sa mo ina ia pule e matai Awa lo na sua fau vai rua iai Tau mana fua le tea Hai manino lava o le mata o le vai O lo na winga ia le toi ai ni matai Sa mo wai Le tafa vai le na E le o le tino A ole anganga A whai e tu mau I le tanga vai lena Ole atu mau le manuia mo Samoa Whai mai wasa se ona fili sui o le fono sili Ua manu malo le leilo ingilisi Oi si fo i wapoto i le ingilisi ai le ai sona wha au tauta Pele o tāwhuna e lona i unga Samoa le tawha vai lena E le o le tino A o le anganga A whai e tu mau I le tanga vai lena O le atu mau le manuia mo Samoa
le tanga vai le na o le atu mau le manuia mo Samoa o le atu mau le manuia mo Samoa Kumeke. Ia. O lo mori o te pea wala o tō wha whonga anga Samoa ta tō wha whiwhianga o vai pese sui whiwhiloi. Ia o tātou whenga iai le tautua le siu whonga le tai au whau o i le taimi ua tō sifuru ma le 3 minute o na tā lea o le tūlai 5. Ia pia o na o tātou iai i le whaawawina o le tātou porkalame o le saafi a le Fai'oa. Le laua mai fo inisi o finangalo sa o le upo o le pese e le o le tino a o le anganga o le faa o ngā te tau o le anganga o le atua e fai unga le lei a le tama fafine when it comes i le whiwhilinga o matai to tonu o lona a inga malo ana kose o te fia a matu se manatu i lau fitalenga suafo i nea winga i le pale mai o le tupao tamaita i suafa matai ua a tonu o le a fia uma a tonu o le a fia uma tamaita i lau fasoa ai o le wawhea loa i ai o le tuangane ma le tuafine e sele tāua i tutonu o le loto i whale o so sea lalawhanga. Ona o manatu lea, o le valia, e alo i aita maitai uanga baa malamalama i upu, ngangana, le tū, ma le tau beina o se suafa, ua wha suafa i nai. Ai a whai o le ai a whai o le o le te maitai e le fia e tau abe se suafa matai ia o le whiwhilinga lama le te maitai la baia. Ai i pūlenga nuu mamatai o le nuu e wha talanoanga nei fuafuanga pe a whai ai whinanga lau i eise te maitai. Pei o lau so atu lea i le mata upu. Ia o le lai e mai e ana le va fea loa i lea o le tuangane ma le tuafine. O lo na winga e pe o lo o faa lo alongia te le te maitai o ana le va lea. O lo o tapena mai fo inisi o vaenga e langolangoina lo na finangalo ia e pe o tūlanga na ina ia maua le te maitai o le fai ia i le feelinga le ainga. Ia maua ni manatu e manatu ai wha amatai. Ia ma ia malama i tū manga le matai e tausia i le ainga. E le ngata fo i lea. Ia o le wawhianga ia i ma le ngangana. Ia wai e tātou te whaonga i nā le ngangana māsani e whemoria i ailangona pe a i talanoa ngā māsani. Ai se e iloa i le nuu wha matai. Ma le sao wha inga matai. Ia wa e se foi upore ngangana i nai. Ia e tā ua tele fo i la le vaenga le pe ona wha manatu mai ana. Ia ina ia fua loloto i ai le finangalo le tamaitai o le au i ai le filfilinga le ainga. Ai e pei o lo o mai lama lo na finangalo ia i le manatua o le tamaitai ia ma se mea e finangalo ia i ai ia o na whaatinoa lea malo whaaftai ta ua le finangalo
whawhelo e atu le whatasmai o Nikola ulu. Malo lava le soifua Manuia uso. Tu sai fo I malo whatasmai I le nevaenga o lo tātou porkalame. O le ua tu lai mai le tātou teimi. Ia, le toiva minute o na tālea o le tūlai lima. Ia, la tātou la tātou pese le amaya ia o na winatu le o tātou whaalinga wha business. Ooh.
ko isa lei ia au na soko pasayani le iko isa lei ua toe le tolu minute ona tale o le Julai 5 ia o nisi foi o finangalo o le mafuta e pe ona whaailoa mai o le finangalo le tamaita ia fia feangiai o le whiriwhiringa whaamatai alo ainga e le tūpā leo o tamaitai. O au e le ai e le ai saka nganu pe lo loko le nganu. Ai pisa tilo tilo i le tū awale matawhewhe tautala i le mesao. Ia whaafealo whani lota ainga. Sa o le iloa le winga i le amatanga. Ai o lota awai whaalawalawe alo ainga ua a o ina ai lota mawhauwhau le wa ai mea i me ono whealo whani ai lota ainga. Pe fia se lau wā ota tausonga tama mau tuangani. E anga wa i le suafa. Ai sa fosi lava le whainga o le matai ia a soifua lo tatama. Ia o lea lama o te lea mio whaamatai i langa nuu. A o lota whai ai male mawhauwhau. Lea e whaatau nuu ai winga whaamatai tutonu o lota ainga. Ia o lea lama o te lea mio whaamatai i langa auke i langa nuu. Ona paulea o se mea o te maia mō le mata upu e winga i tamaitai sa moa i le tofi matai. Ia male saunuanga matango fiele whaamae a mai ailuna whinangalo whaaftai. O le whinangalo ana kose o te puputi masalo po le puti o le finangalo le tamaitai o te puti le valea o le tuangane ma le tuafine ona o le vafeanga iai le tuangane ma le tuafine tāua e ali mai ai le lango malosi e le tuangane o se suafa matai e le ngata i tutonu o fale a o fafo i le vā matangata ina ia kamta pōlai lea tamaitai i le lango a tuangane. Tau le lei ai fōlo na malu i tutonu o upawhai whaalapa tutonga ia. Mana ia fō. Ia. O le whinangalo le fionga ia pei tau ili. A le manino le vaenga le il sao whainga mataitane ma mataita maitai. O le tūla lea e te tau na wha manino. O le suafa matai o tamaitai. E i loa i le sao tamaitai. Tofi lava ma lola tau sao tamaitai. Tele lava o taimi e le no foia i fono anu. Ai e tū mau lo lātou pou e le mawhai lava o na ame seina e seisi. E ei fui taime e whao ngā ai le whawhea ngai ngā ale nu, whaiwhi au, le pou lea. Pe a whaatasi se whaiwhi au i whono se nuu i le nei vai tau. A wā le fo iwa mātau atu, o iei taimi ua au wai whaiwhi au i le lofi po whono a matai. Lea e au mai e isi whapea, lea ua inu e le whawhea ngai ngā le nuu le ama a le sao tamaitai. Ona o le tausinga lamba o le vai niu lea a le matai tane, ma le sao tamaitai.
e leo se mta upu whaingofia le mta upu lea. Ai e lo loto ma tele se taimi e wha manino ai. E le ngata e le tupulanga talavou, mama tai talavou. A o ilan tau foi o lo o lala I fafo. Po o leo, po o leo a toa le malamalama, pe leo a toa le malamalama I tātou tū maanga Samoa. Ma lo whaftai. I oe. Ia e pe o le whaai loa mai e fia. I lona whina ngalo. Ia tā penanga ai tutonu o lona ainga. I le ma ai fo e male manatu au na tau songa. Ia maona fo tuangane. Ona e pe e a mata watu masalo la e il tamaita e o fia. Ia se le fefe tautala I se me wha maoni. Ia a toa ila ma lona osi a inga. Ia e mafuaio na mawalunga la le wa ailea tamatane o lona a inga I a te ia. Ia le la e pi whaeloa mai. Ia e pi fōringa mai na tuk wha malosia se suafa pale mai ai al tumaitai. Ia I le foi tofi wha matai. E wi ai na olo o manino mai le aiso na silafia I le loloto o le tau aveina o le anganu o le matai tamaitai. Ia ai pi fōringa mai olo o alo ia na mai ia alo na tofi wha matai. Ia I nisi fo o vaenga e mawhai ai o na ia tau aveina le suafa o lona ainga. Malo, whaaftai. Ai e le wha malosia fo e le tātou porkalame ia tūlanga fo e pe o na tapena ia I le tangata ia lona whinangalo. Ai e au na ona iai nai vaenga e o iai le silafia. Ia I le vā o le whaatinoina o tūlanga matiute whaamatai. Ina ia mawasina tau manino ma malamalama mai tūlanga o le anganu. Wai pe fōringa atu isi ui ma vaenga whaiwi o le whinangalo fia. Ia pe e lea mana ia e ulangona ia vaenga. Ia na o le te whaonga ina mai lenga ngana ese. Ia e pe la o le tau whaawinga ina atu le nai nei o tūlanga ia I lo whinangalo. Ai tāua le vaenga lea. O le vaenga e tāua ia tau. O e tusalava pele a tō I se mea. Ai le wha maoni wha tonu I se mea. O le isi le nā vaenga māualunga I le soifua o le matai. O le tautarasao, o le whaimea tonu, ia e awhiwhi le lofa. Tūlanga la ia. Ai o nisi me muri mai. Ia o le te taloa I le atua. Wha maoni I le ole I le atua. Awa mea umai o mea lofa le atua. E fōa I fua mai pe au tātou wha maoni tapa I ateia. E pe o ana o lo tau ave pe le whinangalo ana le tā ua o le whea ngainga. I le wā o le tuangane ma le tuafine. Ia e pe o lo whaalia mai a le puti pe iai o lona whinangalo. Ia a tonu la a se mai la sta mai ta le tofi ua pale fo il sa whainga matai o le au ainga. Ia
e pe o le mai e whaali mai e ana. O le isi le vaenga e mafuai ona ma losi le lango. A tua ngani foi ma taitani o lona ainga. Ia po e au foi ona whataita ia inisi o ainga. I langona lava lea. Ia. Ina ia mawhana i pea ma ngā lue fia ai le tamaitai ua pale mai le sau whainga matai. Ia whaatino na tiu te whaamatai. Mana ia. Whaafitai mo le whinangalo ana. Ia. A ole mata watula ele whinangalo le whionga fo il suafa. Ia. Mātango fiele a wā ole e pe fōringa mai e ui ai na ua lewa o na iai tu tonu o le anga nu o Samoa. Tamaitai ulu ai tamaitai na pale mai i tofi mau rurunga o le tofi whaamatai le atunu. Ia ai i tu tonu ai o nisi o whainganu. E ono mea ia matula i mai ia se tamaitai fo ua tau matua ina e sona au a inga. Ma ua filifilia e matai o le a vea ia le tamaitai le a vea masau tamaitai o lo tatu a inga. Ia e tu sahala pe le whatino ina ia anga masani fo i matu masani e wha ofi mai ai le fo i vaenga o matai i le sao whainga le anga nuu e pei on na whaatino i sao whai le tele o matai a olona tofi matai a lea e amana ia i tutonu o le maoto o le nuu pe a poto le nuu le ala e whaamana tu mai e pei ia le no fuanga fo i o le sao tamaitai i tutonu o le maoto o le nuu pe a whai o le atawa au fia le nuu i sana whanutanga, i pola fo i se meo whai. Le fo i lai pe e whaalau tele mai ai ma whaamanatu mai ai e le sunga e le whionga le suafa. Ia, le fo i vaenga pe a whai o le a ule le whawhengai ngā le nuu. Ia i se tawarumanga fo i ma se whai ngā whilwhili ngā le nuu. O le a whaatino. O le no fuanga lau fo i lea po le pou fo i lau fo i lea tasi. Ia, ai ila le manatu. O le a māuarunga, le whaalo le sao tamaitai. I le whawhengainga o le nuu. Pe a whai o le a iei se potonga le nuu. Ia, o le a iei whaatasi le sao tamaitai ma le whaiwheau. O isia vaenga māuarunga o le ai atu i le amana ia ina o le tu pao tamaita e muria ia fatino ua tau aveina le suafa matai o se ainga i le tofi matai e pe o le ufa mana tu mai e pe ia o le afa o lo se e mai ai ina ua filfilina po ai lava le tamaita i o le a vea masau tamaita ia se a ainga ia o le nā lava. E pi e manatu mā ia inisi i le mata upu le nei. Ia, mai tātembe mātawina fo ia inisi o awhioanga. E pi a whinau se matai tamaitai i se suafa tu la fale ua pale mai ai i le whaatau. E pi e whaatau suai pi e whaau fo e upua. Ia, ai te tau au na awane ini langona whapena e pe o inai ali mai ai. Ia, ola pe i manatu o le tupao mataitani. Le lanualea e whamaro ai lantou. Ia pe la ona o whamanatu atu
le isi la maenga le o tama ua fo i le telo i ni ele o le tele ai o tawa fianga o iai e pe o manatua e isi fata singa na o iai ia ua me vela le fata o e fai o le fi nau mai le suafa matua ia ai o le suafa fo i le suafa ia le tamaita i le fi nau le launga o le suafa matua fo i o lona fioanga o le te manatua o le fata singa na fai le PCC Hawaii ia na tali malo ai le nu Samoa lana o le PCC la mātou malanga na fea ia le PCC ia ua fi nau nei la mātou au malanga i le launga o le launga le mātou tu sok mātou i le launga tali ia ua langa wha tau nei la ia le suafa le tamaitai o matua si lo matua langa wha tau ia ai o makai fo i le mako o malanga ele o pulu afi uma fo i tangata ia na alua lolo uma le to tele o matou ia fina wal to rua ele i umi le la fela fo inga ai pei na mafuo na lolo le finau le matai tamaitai lea ona ua ave le matai tani lea le vano no foai o le tuangane ma le tuafafine e pe ia na mafuai ona ai pe o tūlanga na ai o nisi au whanau na me ta te vai iai ia e pe a finau se suafa tula fale tamaitai e pe koko ia sao fa inga fo ia matai tula fale o le nafio anga ia nei wale ina pe o fai meika mai ia stamaitai o matai ia ma le manuia ia lona tau fai mai le sivaloa ma le fatau pe o winga na ai ao na ia ta oto le lei langotonu le tūlanga lea a fai a ua pale mai tamaitai le tofi matai fai mamalu pea a wale le tau mawhai eu ese eu I lava foi ona fai mai nisi o matai tani o ngā luenga e na o tamatane ai whetau I mo I lantou a wae le aise se matai e tū to o I malai e la unga ma se ofu e pe ia ona masani ai masilafia e le aise se tūla toa e la unga I malai la unga I sona ofu ia po to tonu fo ia o se mauta po se lawa o lo fai ista wa fianga o le telefo ia o fa tau a fo ia fu o le fa tau ma ua masuinga mali ia o upuana e pe e wo ma pai le si tula fale o la unga e pe a mai ele tala fo ile ia mose ina wa uiani o lai mu le la ia ma mai ila le fa tonunga le na le atua ia mose te tala o na se vai e pe la o le tala le na le tuspa ia e pe fa te ai le fefe o le matai le la wa o le memonia po o ai ale matai wa masani wa o lona le faiva ai ia le taimi nervous ai ia le taimi le to ai leanga upo le atunu o le ni upo ai fa tamala i se matai le ai se poto le ai se vabe le ai se sina te toi au talaina sa ma fainga ta o le atunu po ai ana ka kai fai mai o I ol professor ia ia taimi la pel ta penanga ia pe o tūlanga na te tawao na ona la walunga pe I manatu ina ia awane I tū mau pea le nā winga I mataitane e le ngatala ina ia whaata ua le tūlanga o le se o sa o tamaitai I o la tōlama tōwhinga na tofi ai I tōwhinga le atunu
Ia ai a pale mai fo il sa fa inga matai. Ia e te tau ao na a wane i aini winga fa ua lunga fa pena e ali ali mai. O le isi fina ngalo fia i lo ulava manatu o le anga o le matai o le tama fafine ia mua lava o na mua lava i lona ainga. O lau wa ai matai fafine i le nuu o te tupunga mai ai. Ua a veale suafa matai ma mea e fe ainga i ailo na ainga isi matai teine pei o e fia mata mua ma fia oso e sa fai tono o sa fai ngā matai. O aula mea tuai o le fia sa fai o aula mea tuai o le fia sa fai tono fono matai pei e silia tau o le faa le leia mua o le loto i fale o lota ainga o le alama o te tau mwhai pea e matau mwhai pea a faa pea o faa longo mai ni tangata o lota ainga po le tumalo o te matai ai o au i lau wa ai ma le loto maulalo mai mau pea ana tutusa umamatou maisi matai teine o lota nau ia avea matai teine o ainga manuu e feso soani ma faa malu si au i teine o le nuu ma fafine o le nuu ia avea matai teine e tu i le vā o nuu a matai ma teine o lona nuu a o lota ma ai pei o matai teine e leo ni matai a lolofa i teine o lona nuu e solo mua le faitatala ma mana nao faa ala teine o le nuu ma lona ainga ai le faa ngalo na matai na te faa file mu ma fautua i nai teine ma fafine o le nuu e malo faftai mo finangalo e peon faa lia ta ua uma o tau finangalo e faa felo e atu i le faa tasimai o le tumaitai a o hana ma tautia ia malo le soifua Manuia malo le folau ma le pale fo i fe au ni yaso e tu mo i tu satane ma tamaitai le upu matai ai ese i le vai niu no fo suafa male fa sino manga o le matai ali i po tulafane a o ngā tutonu ai le va Fai'oa e sile ma siliona taua po le alava le tu ai ngā matai wa fili ai ia o le iloa fetausiai ia ma teu le va ia o le tusili leo na taua malo le soani mai le tatum taupu taua ia vaenga pe ona moli mai el to fa pei ia o le vai la foi ia o le tatu tanuanga ia i le pese pe ona talu sanga ina elosa ia a mai ala ia ona matulo leo tatu falinga fa business Setu na inei mulia i seto mamao o laua nganu malaua ia o ataya o lau ele
Ele sua ko I se lolo I se popo e tasi Samoa lo ua tunu Ia tato tutu patasi E toto na masaa Olo na mano Kasali ilani O nai tua ana masoe ilea Awaselu manai Alebete o Samoa Liu liu o se tropa Inau nau atu ilea Ai mai maua ile upenga O tapa abai Na pau mai ile tasi Maonorua E nai tua awa mabai Maota tong matua E poso lava o le tausai E se la da suiapa Tatsalo pea I le atua Awina mai lo dananga E peni no le Pacifica Walau ilo ai O Samoa mole atua E whaamae ai Ele sua ko I se lolo I se popo e tasi Samoa lo ua tunu Ia tato tutu patasi E toto na masaa Olo na malo Katsali ilani O nai tua ana masoe ilea Awaselu nanai Ele sua ko I se lolo I se popo e tasi Samoa lo ua tunu Ia tato tutu patasi E toto na masaa Olo na mano Katsali ilani O nai tua ana masoe ilea Awaselu manai And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Our Rupios Junior Market e te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e whio atu matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour you're
Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whaifa pito i te tonu Vai ima sae pape o se pomu Mela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maisi arka male i o le matua inga se lau apopo e whai ele i Parusami. Ia leo ka kui nei atunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nā fwena tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te lotu o manasan le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o walu o lima, o lo o maua ai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo loto pe e fio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe val au de telefoni o de limona lua fa fitu tasi iva valu El Rupios Junior Market. Ia, ua tūlai mai tātou taimi, ua toe o ni nai minute ma se kone, ia ona afa lea o le tūlai lima. Rua sifun ma le walu minute ua te ai nei le tūlai lima. E whatalo whātu le whatasi mai o sunga a tēni. Ia, malo oso. Ia, whai ai. Mawina sau. We miss you, man. Okay, and have a blessed evening. Thank you for tuning. O leisi vaenga fo i o le tātou porkalame o le saafia le Fai'oa. Pe o mawhawhawina tātou te tala noa i ai, a mai e fo i so tō whina ngalo. Matau lea lava, ia, si a vatua le whina ngalo si uso si ampini le fatua whaailo mai. O le awa whatawhata ua Manuia le waa whēra rai o tangata Samoa uma ai mise matai. O le anga tonu ua whawhau i le amio tonu o le atua, o atua po o le atua. Tanga loa langi ma ua pongai ai le aia te tau e tūmua i tutusa ai le tane ma le tamaitai. Matua ma le lalo wawa ma isi vala. Ia. Malo, whaaftai tu sa mau. Ia o lea lama e pie whaahilo ai le ususu. Ia lo fina ngalo i le tele o temi. Ia i le malama atu. Ia saloa o tū ia maanga whaasiampini. Ina ia malelea ia au tau sa unanga. E malo whaaftai. E pe o lena toi tau mwhai mai ana. O le ala tonu ale nā o le amatu o sou. Ia msalo po o sau. O sau whaasoa. I le tūlanga lea o le suafa matai o tamaitai. E pe le amana e eina pe a whai upu ale nuu po se ainga. Ai o le manatu lava ia. O le apu o le mata o le tuangane non tua fini. E tū malosi le tuangane e pui ai ni whaale tonu o whaala putonga anu. E pei o so ulea manatu, ai tā ua tele le mata upu, o tele matai, ai sa u iai tonu i whale o matai matautua, ai le ia saina le vasa lanu moana i New Zealand. Malo, whaaftai. E pei lai i le tūlanga e pe ona whaalia e ana. E paua lau mātau i ai, lena mafua e ona o tau tala. Ona ua o vaai au i anga nisi nuu. E pe e whapena i langona fo i o nisi o tula i le tala luma o se afio anga. Ai se ma se tula tamaitai. E pe e whapena.
ai te salo ai te tonu au ainga e alo ia ona o e le ngata o le tino ia ai o le whaaloalo i matai o le ainga. Ia ai i le wala leo te tonu nuu ia e pe le whamanatu mai e ana o le tofi leo tuangane e pui pui ai pe ai eni tūlanga whape ai ia e au whae haona whaautauta le le tūlanga ia a wae mo ia e la ngona le fia ia e ua fo ine i a vea ma mea e ia upu wha matai e fofoa la mea ai wha le tonu o le sao wha inga matai ia e pe o Suasua toi wha pena il tūlanga na ia e awa ia ona wha tino le feosi o sia ima le tausinga lea o le wā o le tuafine ma le tuangane ia i upu e tausia ele file mu ia a ia langona mai e fo i Setu o lo whaia le tūlanga lea o le wa ai maulalo ia le nganga o lo moli atuai ia upu fo i te wai le wa ai whaaftai ia o tūlanga e pe ona o lo a mai ele lunga o le wā o atua i le finangalo o le whitalainga ia whata ina ia launga tasia umai ia lana whanau i le soifuanga nei ia i aia e ono aia tutusai nai mea uma ia e whaaftai whata e tusai o lo finangalo le whenangalo fia a tuu ese le winga moni o le matai i le anga nuu sa mua e le aise whaingata pe a matai se tene a tuu ese le winga moni o le ala le winga moni le pe a tuu ese a fia pe ona e sa unua iei a tuu ese le winga moni o le matai i le anga nuu sa mua e le aise whaingata pe a matai se tene ia o le mea moni ale na e le tauna whaingata. E peia o le feelinga o matai uma, e o fo i matai tani. O le upo e masani ai le atunu, o le ala i le pule, o le tautua. Ia a o nei ona po, ia e pe ua o se mea e whata alonga i vaile na upu, a tonu o loo ona ua pale uma ia suli o whale tamata i tasi. Ia pe ua fili ai wha pena le au wa o le nofo a le sao wha inga matai a inga. Ai pe o le vaenga le na o lo manatu na au. O le au ngā o le matai ia mātu i tūpā o le tausi o lo na a inga ma wha ea i mea whai. O rolls na tate tilo iai i le tūpā o tamaitai. Vanga nā le isi teine e matai i suafa te tele. Ai na o le male pelepe ai le ainga. Ma losi le fia tamaloa ma le fia nofo i lalo le poupe a fono le nuu. Peye i loa le au ngā ma le tā ua o le matai o tamaitai. Ia wha mua le mautu ina o langa a wha mautu ina o lona a inga ia awane i fia ai ma wha la le fia pule ia whai ia mamatai to toma atu iai a inga uma o na matua o lona mata whaioi ia mautu a lunga ma ia afu ma whala saina ma mea ai wha ma a venga i nei whawhini no futani ia awale mātau mea po o ai e wha mautu ina lona a inga. Ia, o tiu te uma ia wha matai i ele ngata fo ila i tamaitai. I te tawao na tofu sao ma tofu o uma i whina ngalo e ua matai. Ia wa o ele wha pea o se tupu o se ainga. Se wanga nā le sua whasao.
ia mamatai ua tau mātutua ina o au ainga. Ia ona ia ile o tūlanga whapena, ia a ole matai a ia ole tausi mea le ainga, e na te puipu ia ainga i tūlanga uma whapea, e matangofia ia, ia whenangalo e pe ona whaalia. Tu ese le winga moni o le matai i anganu Samoa e le aise whaingata pe matai se teine. O lona winga o le nofo i fono a matai. Tu ese le winga. Ia malo. Whaaftai mo le whenangalo fia. O le utula e malita tu temi toi mo luas fulu ma le tolu minute o na tāne o le tūla e ono. Ia, o le isi a tātou mta upu, mai pe i tolu nei vaenga ia, na uta pena mai mo le nei aso. Ia, ai o le tua e pe i lau lunga i ele manatu o le mata upu. Ina ia, e pe o le tau maua mai e fia. Ia, awane i a vea le se e o le tupao te maita i tofi matai. Ma mea e na te fia pule tutu ina ai tonu fai. I oi, a wai pe e fōlinga mai o isi ata maita i ai matai. E pe e sau lona manatu ma le tūlanga le pe e tau usi i ai ana. O le a wha alolongia so na manatu e ui ai na se. Ai pe o le a watu le whataua ma wha mua. Ona o ia o le whea ngainga tamatane, a mataitane o lona ainga. A whina wina lai nisi, ia ona sawa i lole mtūlanga le mawhawhawhui. Pe wa awa vau ma ina ma le whinau. Ai e pe lai la ngona ai la ina ia le sai fo ia i tūpawali. Ia i le mafuanga e ala ina te fo nisi whina ngalo. Ai pe le tūlanga lana. Na mafuai le watu o le matau. Ai e pe maali ai matau le tūlanga e pe ona whamanatu mai le fionga le suafa. Ai loa na tau silapa. Awa fo ile manatu tele, ia, o le use e le suafa matai. Ia o le awha alolungia sa upu. Le anga oa o le whenga inga. Oa o le ice pop o le mata o le rira. Oa o le apu o le mata o le awari ia. Ia, ai whai le wheawa matai. Mai ia i loa na teu le wā. Ia, ai tele ai la ia le tāua. Ia pe ai loa su ile ia afu ma le tanga alunga e pe una. Wha manatu mai fia. Ia, o le nā. Ia, ai pe ona tau wha popula atu le isia tātou mata upu e. Ia te langona ona ua tau au ina o le ua awhatonu ala tātou porkalame. Ia, o le isia tātou mata upu se amai e so tō whina ngalo. O le a se sila fia, o le a le mafuanga e sa ai le awa. Po ai lama le tangata le matai, ta maali'i, pe tula fale, pe whaiwhi au, ta maitai, po ai lama. O le a le mafuanga e sa ai le na awa. Ma whapeane. Awa lea le tua. O le a se sila fia iai. Ia. O masalo o le mta upu mua le mai elfin ia ai la fa nga pelfin ngalo o se utei o hana. Fa longa tu mal to ai la mta upu a jif. Pei o le tau lo matai fofine matai ali i pe a saorea. O lo manatu o a ua ia e le tutusa taimi ma me fai. A fai se sao fai ngā matai o le nuu. A o ia ini sua fatina. E tau le langona se leo tina i fono. Pau lama le mea o le faufautua. Le anga ma masani. Na masani lama le va ai i la aso.
na o sa whainga la matai ali. Tu I foi te tono a inga e ave lava le wha mua I le tūpā vai. Ia. Pei o ia o whaisi tautua o penga mai o le whina ngalo. Ia a tūlanga ana e pe o le nana māua mai e lau whaafonga. O tūlanga I le vāo o e uia ina ua ana mua lava o na se mai le tūpā o tamaitai I tofi matai, ma tofi tai o ainga mai tū malo manu. O nisi foi o tamaitai na mafua I tofinga o pa I o ainga te tele o lo tātua tunu o lo iei nei. Ia pia fōringa mai o lo iei ale, fete ina inga le na mafua ai o na le lango ina e nisi a fio anga le wha matai o tamaitai. E o la fo I suafa maurulunga o a fio anga. E le o fio anga uma o le atunu. Mai to la titi fo ia matai fio anga e whapena o la tū finangalo. Ia ai ona o le tāua o le finangalo o hana. Ia o mole atoelanga whaftai lo sao fo il tātum tā upu I nei a fiafi. Ia, o le ua mua mai le finangalo fia I le tātou mata upu leo le a tala noa I ai. Ia, ka ilo. A au mai se ava o ke ata ma whapea atu I le nu. Whaaftai le atua, le ola manuia, whaaftai le whaalalo. Ia na utango lea asu I fafo. Ia la tātou tātou pese lea. Ia, tali fo inisi o finangalo o le a fia whaasoa mai. In the corner of the bar, there stands a jukebox.
le mai tātou temi lea toi se fulu ma le tolu, se fulu ma le 2 minute o na tā lea o le tūlae ono. Ia, o lo o mōre atu pēa ia whawhiwhianga o whaipeso i whiwhiloi. Ia, wala fōi le tova ino o tātou porkalame whai le nei, vaenga o le awhiawhi. Ia, o e pe o fina ngalo le nao fia o whaalia mai e tusai o le tātou mata upulo na lua o le a tātou talatala noa ni iai. Po le ase sila fia. E le mafuanga e sa ai le ava sa moa. Ma whapeane upu e tautalai pe avalea lea tua. Io na ave leo ona manatu e whaaftai i lea tua. Ona o se whaamoe ua tino mai ma taunu. A le whapea mai a fia. A au mai se ava. Ia o te ata ma whapea atu i le nuu. Whaaftai i lea tua i le ola Manuia. Whaaftai lava whaaloalo. Ia, ona o tango le asu i fafo. Ia, male mafuanga. E ala ona o wasua i fafo le ipuava. Ona o te le malama i le winga e inuai. A au tofo ai, i le eise mana ia. Ia ma o loo whaailoa mai e le tamaita. Ia, o le mea moniale o ua ia talatala ina mai le tātou mata upu. Ia, malo whaaftai, tu sai fo i o le vaenga o lo finangalo e pe o na whaailoa mai, ma whaasoa mai i lo lava fo i sila fia. E tu sai o le tūlanga i le whaatinoina lava e lo finangalo, ma au wanga e whai ia o le tūlanga lea pe a whai o le a momoli atu sau ava. Ia. Ai ea whai se amatu pese Suaswani. Le angai o le pe fōlinga mai o le si whai le anga o lo la vea i au sa unoanga i lo pale wheangai e ma le tofi matai o lo ia te oe fia. Ina ia le leo na tausia ainga. O isi a vaenga e iloa ai le tausia le leo le ainga. Ina ia awane i tuli mata ia i se vaai whaale atoa a tangata o le nuu. Leanga e o fo i le tūlanga lea a whapela o se mea ai. Ua a vatu ma ofo ina atu i tau aru manga po le sao whainga o le whaatasinga lo tō nuu o e iai. Ia na vatu lo leo le mea ai. Ia ai tango tongi fafo. O le aso fina ngaloi. O le ase manatu e tupu i foi lo tō fio anga i tūranga lea. Ia a leua e toi whaalia mai lo fina ngalo. E mafua ona e asuina i fafo le ipu ava o lo le malama i le winga e inuai. Ia, le fo ila le lei i lau tau mafa pe a e tofo iai. E tupu lo tātou malama. I so se mea lama e whaane nefu ai le sila fia maliloa. Ina ua fesili. Masalo la ana e whaatino lea vaenga. Ia antonu ua iaise ina
silafia e te silafia ai. Le tā ua o le ofo ina atu o le sua ava I tutonu o le ipu. Mō oe. Ia. E tusa lava fo'i pe le lei lau tau mafa. O le tūlanga le nā. Ia. O le isi o whina ngalo o lo whaalia. O le au ngā lea o te whaalongo atu ai. I tau porkalame ia o I loa ai le winga. Ia. Le lei. Ia wai pe o le isi le nā vaenga o le nā tūra o tātou tangata. Ia o tātou fesili. O le soifuanga o tātou. Maila mai lo tātou witi. Ia e amatalona le leila tātou tautala. Pe o le taimi le nā e tele ia fesili le soifua o le tangata. O le taimi o lona lai titi mai. Ia o le finangalo ana kose mana ia le fesili soifuina o tātou masani e va ai ma whaalongolongo. Pea lava pea I le whaongaina o le anganu wha Samoa. Wa Samoa o le atunu ua uma o na tutofi. Ai o tutonu o le whale matai. A whaasoa le ava. O na tai lea o le amatau mafa I se tamali. O lo lala mai luma o le mauta. O na whapea lea o lea tamali. Po o Setu ua o le nu. Whaaftai lea tu o tātou silfa I lo fale nei. Ai whaaftai mo tātou le nei aso. O na tangolo leo le tamali lea o saa la ititi I lunga po o luma. O lea tamali. O na whapea lea. O lau ava lea tua. O na tau mawhalo lea o le ava. O le winga o le saa o le ava. E whaailoa tua I le nuu. O le ava lea na whaasino tonu o le tua. O na ia saunga le mu mamau popo se tala noanga ale sao whainga ale whale o matai. I le whaafetai lea I le tua. E leo nisi tu ai o le whaalualo o le silafanga le tua o lo au ai I le fono o matai. Ia pe I lau le whasoa. Malo, whaafetai telea ana I le tā ua o le whinangalo e pe o na momoli mai ma lango mai I tātou ma tā upu lona lua le nei. Ia, o le aistaimi foi o na matule o se lango I o tau whinangalo. Sa o oe, masalo po le sa o le lei oe. O te le fesili lava estangata po le a le winga. E te malama mai loa. O talia ina ma o I loa lona winga. Oi e te wha malama mai loa. Ia, malo. A tonu o te le toi a sua I whafo le ava. Whaftai. Le fionga I le suafa, lea sa whaatea se lancha le ainga, le nei ainga. O le umufai ma le miki, talo whai. Ai mo moli e le lau moli. Vai atu le whaasausanga a pa anga ma le porkalame le nei aso. O se fsosoani vai lea vaenga lua o le whasoa. Manatu foi e ava mua lama le atua. Ava lea le atua. O na saa leo le isi vaenga mo tātou tua ai pulotu. O lona wingala e mua lava o na tau mawhale ama le atua. Na so ai leo ava e saa mo tua a o lo tāpua I mai tia sa. Malo. Alo whaftai le whinangalo e pe ona whaalia. Ia. Se tau mawhai atuala e se I matu se fsosoani ia fia. Ia. Ai. La so finangalo tu lepo. Se me so fsosoani ia fia ma so fsosoani tatu porkala. Ia. E Manuia e tatu umai sa iri fsosoani I nei mea. Ia. A pe te amata mai se ufoi nei
I le upu le matai. Ia leo tātou o le ama. Iei fo i le vava ai la tu sa ili. O le upu le matai e whao ngā te le fo i le nu o le atua. Le upu le o matai e whao ngā e tātai utaia. Ai iei la le contradict la. Pe a o me le tūpau fine. I le vaenga matai. Le anga o utaia. La tu te le whaataua ina le tūpau tina. A o sa moala. Lea lai pi o nā tau wala ina le whaiutaia. Ma le whaasamoa. Lea la uta o me le awa. O te tatonua. O le awa e mulimuli atu tala le. A o mea ia na whailoa ia i o tātou tangata. Io e. Lea la tau maua mai pei le vaenga lea. E ui la wala e ave le awa mua i atua o pulotu o sa moa mua. A lea lava ua aveanga i le atua o le whapea o le atua o Israel. O le atua fo ina o Samoa. E awa mua la le atua lea. Iso se mea tātou. Pei whanongolongo mai whanata mai ta i o fia. Te roes ele leile malama langa a whapea o le sau whaisa whainga matai. O se mea siri na matanga la le mele o whai o le asu le awa i fafu. O le mea so. Nene te ua whasi se matai matua. Pe whaastonua e pe whaasao. Io e leile o ngara na tapo kala menine fia whaasao sao ai ni se lo maranama. Man whanai. Malo, whaftai. Ia atonu o le nā ua maua ia taiala fo i e malama i lo finangalo fia. I le tā ua. I le anga nu o Samoa o lai awa o le Fai'oa inga. Pela o lena e whaatino le tūlanga lea ma ua e moli mawina o ua moina e whaia le mea lea o le amatu o lau ama e asua i fafo. Ia i totonua o nisi a lalafanga ma malu o na pūlenga. E sala ia le tangata i le tūlea. Le angai peo na o wha e moa tū le isi wha te tainga. Wha whepe a watua o se mea ai. E te tongia i whafo. Ia ai ona e pei e mafua ona e le tongia i whafo ona o le mea ai o le nae te malamala mai. E te tau mawhaina ona e ma ona le ma e ma rosi ai. Ai lea ona o avatuina ia le isi vaenga e tau whaapupula atu ai mawhisosoani atu ai. O le feseli. A wao le nai whai le mala si au mata upu. O le asu i fafo. Ia masalo whai a ona o le fifi le mu ma le toa maalia o le toa wha ma le whautautanga a le au mātutua i ta maalii ma tūla toa o lo tō whionga. E alaina leo o atu se leo. Ai o le mea monia e peo na peo na vatul fisosoani atu la epa. Ina ia maua pea le toa maadi e tilo totoa i vaenga ese o le soifuanga. Ia ai o le isi fisosoani pe a whai e le longo le lei lau tau mafa le teiste o le awa ia ma tūlanga whapena. A umolora sau whaafetai. Ia lela ua e maua mai le fisosoani pe i tau ili le mafuanga o le saa o le awa. Ona o talitonungana o Samoa i nei ona po. Wa awa mua i le atua. Ia. A whaila e te le fia tau mawhai ona e le i lau tofu. E le ai a se leanga pe a e toi whaafo ia a toa li pu awa e te le tau mawhai nei tua. Ona sili atu lea ona mātango fie ma tūlanga le lei, le sila male mai moa a tangata. Ia. O le nā. Ai
o vaenga e pe ona Suasua mai ia le fionga ia pe Manuia o le tūlanga tōnu alea ai se tata tu pena ia tata pese ia se vai nisi fina ngalo fo e fia fasoa mai Ole ama kongo le kako kai au sisi le fai le ngai mo vao ma ko suia I vai. A pa vai le lupe ma le pega o le a fasa so. Wa usi la wa fasa so. Kulai se Samoa e la uala ngā upu e mamai le taba e ona fulu e avantu ai se pautu anga tau fi maulau anga nuu a tau nuu ni malo le au manga wa tau fai mio ali itai a ole nuu e topu le matai ma le ava e Ono minute te ai nei le tulai ono. Ia, a mātauina o le to e tula ma le se fulu minute. Ia le umifo o le tātou porkalame pe ona iai le ni vaenga o le au nanga le sifonga o le tai fau. Ia whaftai ana e tu sai fo I o le whinangalo pe ona whaalia. Ia e Suasua fo I le tātou wō ia fia whiangi ai. E tu sai fo I o wai a manatu iai fia I au sau noanga e le tātou mta upu mōmua. Ua le tusa la mau wanga I o whaatino ina ua e tau tino mai o le mea mo ia le te whaia pe a matu se wha alo. Mana tua foi. O le mea e ofo I nā atu mo oi. E le ngata o le wha alo. Ai mafua na matu le wha alo. Ina ua amana ia oi. Ia, le la e matu asu I fafo. Ia atonu na e whailava ma le malama lama e peo na le lau a matu le Suasua ina ia e malama lama. Ia e lea I leo se so na whaia e peo na e saunua mai. O le a matu a mafi Suasua
ina ia e malamalama leanga no ufa e mua tua le isi vaenga o le soifuanga o tātou o le fesili. Pesa e fesili ina ia e malamalama pe ai se ai inua le ava. Ia o nisi fesili te tau na o i ele su e pe a fai ele malamalama. Po le alo na tāua. Ia vaenga na. Le lau a sosoani atu i tūlanga ina ia o tātou maua umale vaenga o le tāua o le tātou anganu. Ia, whaftai fo ila i lo uso ia ana. Ia o le ua vatu fo ile fautuanga. Ia, ai o le winga le nā o le tātou potkalame, o le tātou Suasua. E tupu ai lo tātou iloa. Tupu ai fo ila lo tātou malamalama. Ia ona whaamamafaina le loto. Ma tau ave i lo le whaaloalo iai. Ia, malo jam, tono le nā e te mate ia winga o mea i le nia fiafi. O tūlanga la o le faufautua atu, fe whaasoa i atu. Ia, ma le nganga fia. Pe ao tātou mauai le sona. Ia, ma o tātou fuli na loa, le atu ma le anga na masani ai. O le asu i fafu. Ai na uma o na whai o le whaafitai. I o tātou atua. I o na toi whaafo i file mua leo le awa o lai ko kele le au fia e tau mafa le awa. E pe o tūranga ia. Ia, o le ua, iwa minu te ainele tūlai ono, ana kose, ta umai le upu e sili atu le manuia. Ia, masalo o le fai mai le upu. Fai mai le upu, e sili le manuia o le e fōa, nai lo le na, ia, malo, whaaftai, ioi. Whaaftai fia, ia, mi ia le tua. O tūlanga e pe ona, iai le winga o le tātou porkalame. Mawose le sona e wha le sona ina ai le soifua ma le sila fia o le tangata. Ia, e maua foi a maua le sona matuila epa i lau tau whaasoa mai. Ia o se vi inga tāua leo le atua. Awai, e le aia se manat, e le aia se vaenga o le a maumawina ai o tātou loto, tātou te amana ia ina ai, ma li liu ia tātou fe upua inga ma fetala noa inga whapea ini tū le. E nau tangata vai le mawhau e a mai se i tū whapea nāso na manatu. Ia, ai a telelani ni mea alofa tātou te maua ai se vi inga o le atua i a tātou whela whalafoinga. O le vi inga fo'i le nā ilo tātou atua, tātou te pena i ai mō le nei aso, ai whaaftai. Ia, whaafeilua i atu i le whaatasi mai o Rose Levy, whaaftai tele lava i le whaatasi mai, ia, manuia fuafuanga o lo whenga iai, ia, manuia fo'i lau whaafonga mai i nai pōr kalame o lo tau whaai ui watu nei. Ia, la tai tātou fo'i seisia tātou peselea. Ia mo loutou whaafonga mai Samoa. Tusi pa ia o malava e mai le nganga o le atua ia. E ao ngā fo ia e ao ai, e ao ia. E wha tonu ai, e wha poto ai fo i le ami o tonu.
ina ia atoatoa ona lelei ai o le tangata o le atua. Ia saunia lava i ngā luenga lelei umalama.
tulai mai tātou taimi se fulu mare fitu minute te ai nili tulai ono. Ia, o le me marie ana. O le levana, o le o diakula waiuli. Au o fiu e va ai po fele kule ki fai me o le mo e mai fia. A le o tau atu nei. Ia, longa winga ainga mo e fefe li wha alongo mai ko inga pese. Ia, salona mo ia, e si teine o fia e lafi e le fie whaalongolongo mai pese tā uai ia me wha e kalesia ia e malo leva malo whaaftai i le sua wha tamalei ona ele o toi ato se tātou tele se tātou taimi ia ua whiangai fo i ma le soasoani mai le whionga ia pei le isi ona whinangalo lea ua toi a mai manatu fo o le aunga leo le porkalame pe ona tau fisoasoani atu mātou nei o tapaau ona o le nau tainga ia tele sulu mo le atunu whaaftai o lo fia maua le lata o le wha matalaina o la tātou maanga ona o lona lave ma le whaingatā o lo iai ai mise le wha sapa sui lea ue nei o le tāua lea o la tātou whasoa, o le whaavai lea o anga ma whaatino ai tūa lea tunu. I le awa natou, e awa mua lea tua. So ai ma saa o le awa mō tātou tua ona whato a inu lo lea o le awa le matai, se mea lava e whai e Samoa, e wha mua lava lo nā tua. Ai tua ai mōlia i lama tātou o lo soifua maola pea. A lor whasoa ma le ono sa i lau tofa i le ala tau o lo tō i le foe ma le sunga i le whaatonu. Ma lo le tofa whaata mali. Te tala le tau i te mau ia te utau te paau o le vi inga leo le atua. Wa leo wa e maua tonu pei le aunga o le wha moe le si ufonga o le taia fau. Ona au tū maanga ia ano tātou atunu. Faiso tātou sao. Wai le sua se lolo se popo, le sua le lolo o se popo tasi pelua. Le ai fo i se ato toa e maua i sa mātalitala nua na ma ua ma le fionga le whaatonu. O le tele o suru. Ano noa il whaasoa le atua e ala i fingo te maua e pe o na tātou maua le nā muanga ngana. O le tele o tau au e mai le avenga. O le susua o opo matala o le tānganu. O le tele o finangalo whaalia. Ma tofu sao i se mta au e whatala. O le anganga fia le nā. I lau fionga pei. Ia, ai o le tā ua leo o le anga nuu o le tātua tunu o Samoa. Ta tia ia le tala i le ava. A tono o la aise taimi o na tātou o lea i tupu anga ma le ngafa o le ava. Le anga e fele le la aula. Ai ina ua whaau ngā ina e Samoa e a vea ma se tasi o ana mea sina. O le ava e whetū whaai ma wheiloa i ai tupu matamali i o le atunu. E le o se mea a veifo i nā ia le tā ua i o lātou loto. O le pine wha mau. Ua o mai a iaso nei. Ia. O le tā ua le na. Ai pe o le isi tā ua i lo manatu i le whaafonga mai Samoa. Ina ia tele ni mau tātou te maua. O le susua fo le nā o le tātou ia na pule ale o le tangata i le me ave iai lana wha mua. Ia awane i ngalo le mele nei. E te tau ao na su i tonu le mata o le niu. O le winga o le nā manatu vai o le si ufonga o le tai au fau. E te tau ao na te talala tātou whaalongo. Ia manino la tātou vai. I mea tupunga mai e mea. Ia, o le nā tonua. Ai pila o le ua whaasoa mai le fionga le suafa
I le tā ua o le fo i tū ma le anga tātou I nei, o le ua ave o mai e o mai le so. O le nā tonua. Nā tonua le u fai tino mai nei aso. Ina ua tōpa ia e le mali toa. Ina ua tau nuu le tala le lei. Ma ua role upuna. Ua tau ama pa ia o Samoa. Ua tau ama. Ai matua le tu. I le atua malona finangalo. Fa mai nisi upu ala langa I fo nisi tangata o le atunu. Ua whao pa ia. E se le maa ua lunga o le va aia Samoa I le atua soifua ua o tātou tonu nei ona po. Ai a wha tosa I o tātou fo ia tua. Ona iei leo le manatu. E le I te tau ao na o tātou ona awani o tātou whangaloina. Ia. Le toe lau tele la se tala noa I le tūlanga lea. O le ua lava ma te toe ia te au. Se vana ue isa o Suasua tu le epa e toe whaalua e whinangalo le whionga le suafa. Ai, ia, whaaftai. Whinangalo Nikola ulu. Matula o whaamalo ma whaamanuia tu la au tō whainga malo. Ona ua tūla I mai se tō perestene fau. Ai mese o le tō sui perestene. Na ofesili lo lea. Ia te aua ia. Ona o mataita maitai. Pe o tātou whaasoa. E te pule fo I lau mataita maitai. O la ofesili. Se ei kamalai le sui perestene tu sa lava pele matai. Whai atu fo. Ia, malo. O le awhana tina te tu e se tali I tūlanga lea e whaingofia. O inei. E le pei o tātou I Samoa e te pale I te tono o le whono whai tūla whono le atunu I lau suafa matai. Ona o le isi lea mea sina alo tātou atunu. E tausia ainga o le matai. O se tofi maa ua runga I lo tātou atunu. O inei ia. E alu whaasolo a koa. E le whai ni matai. E pe o tūlanga lea. Ia ai whaaftai ona o leo ua toa maalie. O lo whaaftai iai ona ua le aini pua ngā e tutupu mai po ni whemisa inga. E pisa tau fefe mai le tūlanga lea. Wa ana tupu I sasae. E whapene o le tupu I sifonei. O le tūtā ua le nā. Ia ale ta oto ai o le tūla I mai o tai e pūlea I ale ni whainga malo. Ia whaaftai lau tō tāpu ai mau mai. Ia ai o le a whaitali ai pēa ia le nei atunu. Ia po ngā whea e sasao I ai ma sisipa I ai. Ia whaamasino ia I ai le atua e ui na whaanonoa I mea ua tūlai mai. Ai whaaftai niko e tusai o le Suasua ni mai. Ana kose ia o le loa po o le ioe. Pa I ona whai mai le ala ngā upu. Wha Samoa. E le sua se lolo I se popo e tasi. Ai o le tāua o le whaasoa. E manongi ma mātango fia I fo I le lolo. Ai fia lava e whaasoa atu I au mata upu. Po o le sese, po o le talawhenga iai. O le ale tāua lava. O le tāua lava. O le whaale o le manatu wa aso tātou ai le whaatalital noi no sem tā upu. O le ngan Samoa ia. E lo loto ma complicated le tele o mwanga ngana. Ai whaaftai lava mo le ia. Ma lo whaaftai ana. Tu sai fo o le vaenga. E o le mea monia. E mātou te le tau se ina. Pe tau vai ina o tau whinangalo. Le anga awha peo nai a mai malo manatu e le whiangai ma se. Ia. E le ai o lo wale na whinangalo. Ai ao o mai lo inei. E le mamai I ai mātou. E mātou te la lafo atu I ai, ia ni upu mani manatu, e teu wātili ai. Ia matau te tai mai ai I le aunga o le wha moe moe se vaenga o talatala noina. Ai whaaftai mo whinangalo e pe ona whaalia. O se tau mawhainga vai la le porkalame le tūlanga lea. Ia, e pe ona o lewa mai e le whianga le suafa, awa mua le atua I o tātou manatu I nei aso. Ma o tātou tua
ua i po lotu o la tuanganga po o fai i le langi po o fea. E mafuayo na sa. A wai a watu lole ava. Ia. E ava lea tua. Ia. Olo. Ia na sa lole. Ai pei o talito nunga o nisi. O le whaatau mafa o tātou anganga o tātou tamaa. E ala i sa tātou fōa i ma sa tātou whaaloalo i le sua awalea mo i lātou. A o le talala e tupunga mai ai mia le manatu whaapea o le tala wha manua. Tunu sila fia e le tele o le au whaafonga le tala. E whape mafua, ia no le whina waia manua e whina maloa, e whau maloa i le tele o meo le anganu. E pe o le isi le tala o tau whaapupula ia. E whape mafua mai i le alofi ma le ava tangalo ui ma papa. E whai ale ava. Ai momo i solo ale ne atali o papa. O le tamaititi, e le stam matua. Le ala e vina tu e tangaloa. Ui, pava. Se i tautuana le ava. Ia. Ai le ai e. Ia tō tā mai role li. A pātuloa ia tangaloa ui le kamikiki. Ia. Vāne ale whaafonga anga Samoa. O upu momori saoa. A pātuloa i le tamaititi tipi rualo. Ia, ua tai papa. O na toe tangi lo lea ma au ngani i le ali. I lo nātali. Aso le ta sa wali i o le atunu. Ia ua muti vale lale alofa o tangalo ui i le toi ina o na o e uia i sona whata mala i le leo ina o le la ava ma le whaalo alo lo na tali i le ava. Ia ua alofa ia papa. Ia tanga tulo leo tanga loa i le ipu ava. Ia o lana tatalo la lea i lo na tua. Lea na saa i lunga o toi wha mao popo ane i tū tino o le tamaititi na motu. Ia o na saa lo le i lunga o e whamele tala na toi so o rua ai le tama. O toi maua mailo na ola. Ia, o le tala le na. Ai whamele isi mau wha manua. O le ama tanga loa langi. E le saa i o na luma. E whape e watu loa lana awa tau mafa. O na tau mafa lo lea. A umala. E le tau mafa ina uma e le ali i le ipu ava. A umala, o na asu role i o na tua. O le winga o le namia, e whaapea, o le whaalo alo o le li, ia na i la mutu i o na tua. Na asu role i tua. Ia o mau wha manu ai. Ai o le tā ua le nā o le tātou porkalame i le nipo. Le anga e tātou te whelangolango mai ma muru au foe ai. Ma whewhea e Suasua ni ai. Ia e tusai o tū maanga o le tātou. Ai i tū tā ua aia. A wā o le mea monia. Ana le tā ua. Se manu e tātou te le maua ia tātou tupulanga nei. Manu e na ona o tātou whaalongo ai ai tala. E o mea ianga whai ko ingai laso. E tātou te le mai loa pe whawhe i o na whatino. Tātou te le i loa fo i po le alea la au e ta o le awa. Pe ana whapea e le alo lofa o tātou tua a. Ea ma pasi mai a lātou tala e ui na le tustusia. Ia. Se amai se vaenga foi o i lo finangalo tui i tūlanga le ili. Toi te wati le sa ala maule avale ma.
It makes sense. Yeah. It makes sense i le tātou tilo iai. Pe tā ora taimi. Matango fia le por kalame le nei po mo ia to a tele i lato. E o ai matai. E whaia le upu lea. Lau avale le atua. Yeah. Ai le manino. E le malama pe isa. Ioi. Ai pi o le tā ora le o le tātara. O le taimi la le no o vatua o le taimi. No utare tonu o le avale o le levan whino i Samoa. Ai le i teitai atu tara le. So i nā la mautinoa ni mele te whamtaraina. Yeah. O le ave i a nganga o tua a. Io e mātua o Samoa nao na po. Pe o lau mea Suasua ni. Malo, whawhtai. Ioi. Ia. Awae e whaia e le atua me whiso tai ai teimi o mawai. Ma nei aso. A wā po o ani o tātou teletonunga, o ani o tātou manatu, tātou te lalafo i meu o tātou talanoina. E ia awala le atua e whaafso tai ai. O le whina ngalo o fia e pio na au mai. Sao le lei, paua taimi e tau lia ingoa matai tutonu o nei atunu. O le ave wha le leia o sau. Sociology, ja. Mangi au masenga se lua i le political science. Malo, whaaftai. Nikola Ulu, ia o la Italia tultama ita i o fia ia Nikola Ulu. Ese ale matai sa mo le teine ese kamala. O tangata ia e le mau i eiso tātou taimi e wha tusai. Kamala ese le Filistia na tupunga mai ai. Tātou sa moa e whaangau mai lava wailoa. Ia malo. O le wha manatu le fionga ia pei. Ua loa o na taatitia tū maanga nei Samoa. Ai le tau no mai le lotu. O lona winga. O le wha mua i le atua. O le tū maanga sa foa mai ai le foafoanga. Awani ngalo, o le matai lawa ia maleanga Samoa, e tō mai lawa i lo tātua tua o tangaloa langi. Malona wha sinumanga. O ia fo i o le wha vai o le wha matai mala lo tātua wha sinumanga. O le o ngā tutonu o le o langa o tangata Samoa. Malo, ia. Le tonu ala e pe e tau apply mai fo i pe i le taimi le te saunua ia. E tā ua le wha manatu. Tā ua le wha manatu. E mūlia i nei o na o tātou wha peane i na ua o tātou wha aloa longia. Le wha file muina le male lenga, le male atoa o tātou tangata sa moa ina i le mata whanga i filim i mata niu whea ngai maleata. Ma o la tō whaaro longia i le male lenga le alu. O le atua leo Samoa. O ani pa ia mani mamalu o Samoa iai. Ave uma i le atua. La mafuai upuna. Ua tau ama pa ia o le atunu. Ai matua le tu. I le atua malona finangalo. Le alai mafuai o na ava mua i le atua. Ai i tua atu la o le o maila o le tala le lei matuna. Ia. Le a ua manino. Ua whetau iaia. Ulu manu e pe o le tala i le whaiva o malo fie i finangalo a lii. Ia ma tapa au o le nea fiafi. Ia i le whasoa mai a le fionga le suafa. Ia i te nane fo o le soani a le usoli a le male toa. Ia. O le ala ua mātango fia i le whai unga o la tātou mata upu. Ia. Sufu ina whaamonu. Ia. O no tātai mi reo tōtu au matua mātango fia le mta upu. Malo Mātango fia le mta upu. Uta fia tera no ati nanga tasira mea lepe au mai le fionga le matua. E tau mai tusa manamta upu le au mai e whaalafitele.
te tau pe ona manino. O te tonu le vaenga fu le langa le I whaingoina e nisi atangata le atua Israel. Na whaingoa e tangata Israel. Whapena uma tātou. A o lona pona. O le tātou whaingoina o le atua le tasi. Tau te whaingoina ia I tangaroalang. O le whaingoa le tangata Samoa. I le atua le fwoi whaingoa Israel. O Yehova. Malo. A tala te isi mena. E au ia te I nanga wawere tātai. Manuia. Manuia le finangalo. Ia e moni ai. Pe ana whapea o tele se taimi o totoi o la tātou porkalame. Ia se manu ua o tātou maua nisi mea e le umwhaiona o tātou maua e le nei taimi. Ai o le whoringa mai le pese mo le manao ia te matai rosa ia o le ata pena atu ia le utula mai tātou taimi toi lua sefuru ma le 2 minute ia o na tāle o le tūlai fitu ia whenangalo whata to'o ia mawai ai foi le tātou pese lea so se taimi tātou te wha soa ai I le o tātou tūmanga o se awa noa wha mea sina ma ele au maua ona o le sao lea tātou te tapu ai I le mauli ma le wha sino manga o le Samoa iai Manuia se o tau I le malo tele ma le sasao le wha maioti wha tasi le tua ma o tau ma tātou ia o whahi ufo I le whaumu mea kusa mau. Ai malo champagne. Whaftai. E le titi fo I le tāu o le o mōria mainga o le whautautanga. Ia e mese fo I sunga tu sa mau. E lango mai e le tātou mta upu I le aso ma le aso ma le taimi ma le taimi. Ia ai o si mai alau whaafonga whaafiafianga le nea le puni alawaa. Ia pe on tal sangaina e te mata eurosa. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Fa ese ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo aya ole ngafa se ifa apo ulinga ile ainana uao Samoa le atua o malama se ife silia tu isale vima o sita ulanga
se ava longo papa e tali mai le atua I ona lavala Samoa e tatou tiu masala sala Fio lau pesa al puni ala va ia e pe ona tuina tu wa lau fita fa fonga mai sa mo I le nei vaenga o le tautua al si fonga o le tai fou ia pe o tūlanga pe ona tau mawhai mai le fa fesili le sunga ia niko la ulu ona o tūlanga foi o le mali unga o whainga pālota le nia tunu e peo na iai. Ia, ona e pauale tūlanga le lei lo ulangona. E peo na watu ai fo se vai vainga. Ona ua o mātu e au noa mani poponga. E ui ai na ese ma ua o mea o loo mapuna mai nei whare televise ma niusa le nei atunu. E pe ongi mea inka maiki foi. Pe ongi mea inka maiki o fia ua foi mai la lātu lo lātu ta māsa malanga I se mea mamau. Ia, e peila o na iai le fia le vaenga le temukarasi I na ua toe pale mai la lātu vaenga whaupwhai I le ta inga o le nei mālo tele. Le mālo o loo tā ua whapeo le superpower o le nila lolangi. Ia e paualo na vaenga e tā ua ia ta ui na ua uma file mūta o rumanga o le aso. E au noa ma ni pōpua ngā e pe o na iai. Ona e sa mālosi ne leo ngā le militeli. Ia ma le telefoi o le lango ia le ofisa o leo. I le leo ina o le lotoa atoa ma mea uma o le taulanga I DC e pe o na whaatino ina aile. E paua ana o si vaenga ua tāua I lo uloa. E le tāua ia tau le po ai o tūla I mai.
ia wai pe fōringa mai. Ia o le ua mo tino mai a upo nisi fo i o fai pule o le isi i tū. Le tū lena tū lai mai i President Trump. O le aso mua e umai le whaatautonga o le President Fou. O le aso fo ilale na o le a whaaulu ai. La la tūtangi ina ia tūri e sea le President le. Le a ua tupu. Le ua iai. Ia o manatu fo ila fe la fo ia o le atunu ule nei. O le mea lava na fai le demokrasi ia Trump. O le mea fo ina ua tau na fai i le President o le demokrasi le utula i mai. Ia o ani tua inga leanga i le fa tausanga a to toa. E oa i nā i aso manai toi tūla e alu ese ai drum malona to olua malona a inga ma le whare pai pai. O tau mawhai ai tūri ese. Ia, a o nā tua inga ma mea na tau mawhai ai tūre. E le ai mani mea ua wha Manuia e la pila pea ma ngā sala ili ta malo drum. O maa la tō suenga. E na o le a tili aina li liu ese tangata wana mua talu le whaavaina o le nei malo o tūla e mai e lango le temkalasi. Ua whaitau miliona tangata o fulitua ma le temkalasi. Ai li liu le Republican. Ona o le ua manino nei ia e whaia o te tautala ia le upuwele le ona ua tele ao le langa maa ua langa ai e la tau ia tua inga me whapea. Ana le langa maa la. E le manua e lunga. Le anua i o mea leanga na o la tu whai. Ia. A pise i o le tua na u fia ai ma o whaafitai i le tua ua unoa ma ni whaalawe le na aso. Ma ua maru puipuia. Ia. Ai o le mea monia. Ia o le tala maalie foi. Ua whai le whaatonunga e amata mea i le whonga fitalai. O le isi na tangata inosia o e tangata e le langolango ina le Democratic Party. I to tonu o le atonu ule nei. O le isi na tangata inosia e tangata o le loo matua lea marus fulmon tuputausanga. O loo se e mai le whonga fitalai o le mauta o le nei atonu. Wa ave lana whaatonunga malosi i le militeli po le fita po le vainga au o le ni atunu. Na mai leo na le iloa le pe whaafea na tausi. Le anga le whaafea na toa mai ana po au tai au le tai au whaatautoa i le tamaro. Koi kia a koa le vai aso o ti ute ia. Fola solo i parking lot a le taulanga. Ia. Ona watu leo nei whaipule fo i o le Republican. Ia ma mea ai. E pi o le isi le nā vaenga ua a ngai ai le whaitio. A tangata o le nei atunu. Ona e iloa wha o ngā tangata. Ai le iloa ona whai le li tangata. Ia mai e leo se me mai manatu o tangata o le nei atunu. Ia lato fita tau. E ua foina le soifua e avea ma fita ma ulu te tonu a vaenga au so se tua o le fita le ni atunu. Ia. O isi na vaenga o lo i lunga o le penga te whailangi i whaitionga a tangata e le langolango ina le plestene le iei nei ma le fo i vaenga whaupwhai le ni atunu. Ia le ua whape mai le fionga le suafa leo le a seu le sa o le ala tau e sifo le anga ua mamalu mai le kau whangu a ngā i ngā kai whale o salawhai maua pēr le utanga i lau tō wha a wāle wha tō wha la inga le atunu maua le tō wha wha le nganga le sunga le wa o e atu le epa manuia le wha sausaunga a le loa a pa anga o le South e ola le toi ina le ala tau e le alofa o le tātou mate sili alofa atu. O le a whape nao na whai i lau fionga le suafa. Ia,
tātou talo pe i le tua. O ao na manuia ia alofangia whaatele atu i nā i lau fionga. Ia e te nane fo i le langolango mai o le fionga le whaatonu. E te nane o Samoa o lo o whaatasi mai le ni au unanga. Ai o porkalame o le nipo ia ua tele amata mau a inga ia me alofa le atu o tātou maua. Talu le langolango mai a te utu te pa au. Ia alofangia le atua le soifua o lau fionga e te nane fo le wharetua ma no whaalo ma le pa i o le ainga ina ia marupuipuia pe o na au ia a o malu mai le ni mai ia i le lalolangi a toa ma le nā fo i tūlangi o lo utou a fio ai Manuia tele fuafuanga o le awhenga iai ma lau fionga le ni aso ia maua pea se tō whawha tupu ma se tō whawha te mari ia wā le langolango mai ia tātou mata upoe ai whawhtai tele lava alo whātu fo i lau fionga ia tātou toi whailoa i pea i se mālama o tutongo e mua mai ia whawhtai ia o tūlanga nai pe ai e le nganga ma le mawhauwhau e toi mana tua ai e tūlanga e pe ona mai fo le whina ngalo le uso ia niko ia o le nā la ua tali atu ma fisoasoani atu fia niko le tūlanga le na ia e le ai e le o se tūlanga e pe ona iei tātou e le amana ia ina le nia tunu ia tūlanga matai o lo tātou atunu e se fo ia la tau anganu ia ai o matai o le nei atunu ia o ni ai fasilau pepa e te whearua i ma o e alo ia ma wha mao ni ai ia ni anga waa ma ni ata mai o lo ia te oe ia e te wha foi ina ai ma le soi fua wha Amerika e pei o le tūlanga le nai a veai oe ma matai o le ni atunu o vaenga nea ia o le soifuanga o le tamaitai a kamala e pei una fisilingia niko o lona tupu anga o tupu mai tangata uli leo tangata uli a Felika o le tamaitai o le tangata uli Jamaica ia talo na ali mai le whaalawalawe na tupu ia ele li o sia osi lena tangata walina e leo lena mafua ile Black Lives Matter o ina lana a matai ona ali mai isi mea na nātia e lea fo ilanu tangata uli ia mai na tele fai ani fe matea inga na i ula fo ina wha mao nia nisi o mate matenga ma mena tutupu ia e le ma fuli tele la le lanu uli tai pei fai a o tātou tangata e fai o tātou tangata e langolango ina le temu kalasi e fai o tātou tangata e le langolango ina fa pena fai lai tangata uli o tangata uli la sa le langolango ina le temu kalasi fa pea na o lātou fa oso tangata e ta lepe ai ma susunu ma fa leanga ia o ila tona na liki mai fa fol tala anga o a wasa tau matematea po fea tupunga mai ai le nei tangata o tamaitai le wa vea nei masui president e Kamala Harris ia e manino ni ia o le isi lea a inga uli na maua mea i le ayo Jamaica e fa pea o le great grandfather o tamaitai o se tangata mau mea i tutono le antunu ma sa fai foi ana polonga o isi foi tangata uli a lona tina ia o le e sau mai a sia sisifo i le antunu o Intia ia e leo se Intia tō tino o le ni atunu ia Intia foi le mātele i le tapua inga Hindus ia o tupu angale na o le tamaitai o Kamala Harris ia ma nisi a vaenga fo i
pe ona sila fiail te mai tai. Fata to o le pese lama le pe nina o te fau. Ia, e mapu iai. Ia, malo. Fa malo le tau mata i lua sunga, i lua sase i lua. Faisi pise o mātou le ni tai au manatu fo i wa tele ni o wa maua fo i e pa anga masani al si ufonga le tai au fo we ala mai le saafi A Le Fai'oa whaaftai tele mo le tautua atunu ai o le pese se i momoli na i o lo faanga ina i ua a inga mpa anga masani al si ufonga le tai au fo pese al tamai tai o naias e teru pulea lo loto i le nganga pulea lo loto i le nganga wha aloalo manuia toi taimi o le au nanga chief whaaftai ia o le ala o le a whaana nati atu loa tātou pese i e lua ia o le pēr nina o te whau ia e pe e mapu i ai le li siampini ia ma le pese le a e pe un tal sangaina i la fionga ia manu semaina whafu Ola
po ua avea mapapala. Ai e mana tua e silile na te pone lonu loto. Mai lole na te fia e apene ono. Ai ole leo ina whatupu inai ole misa. Lauanga no samo hai o ngati tonu ai ole alofa. E pe ona whai mai ole tusi ole tu tonu le na. A o mai no uso ia elini ia ele situ. Sauni no malo e pe ona whetalai mai Yesu. Tali tonu matau whai tato te samavali lana upu. Na te whaali tino atu matupina ula tolo na file mu. Ai e mana tua e sinile na te pone lonu loto. Mai lole na te fia e apene ono. Ua fitu minute o te ainele tula fitu. Ele nai toe teimi lava o le porkalami al saafi al Fai'oa ma le tautua al siufonga le tai o faulo tō pa isa moa le nei vaenga o le pō. Ia ai tō ai taunu mai loa le sopo ia le whatalainga fiaui. Ia koe ki kia kaungu ia o ele upu foi le whai ku ia anga. Ai talofa. Le alama le tūlanga ua e tō ai taunu mai fiaui ua tau whai ui ul tātou porkalame. Ia a o le tūsili o na mātango fia. O lo mātau ato lo mau o lunga pēlea o ina o le masina il soifua ia tau i le uso. Whatalofa atu ai. Ia a lo le soifua. O le pale le ni fo ia so i fi au mga luenga. Ia le manatu ai ua fai mea fia lo na foi vaenga o le atunu il tūlai mai fo i o na tai fau le ni vai tau. Ia tau avea ia le tūlanga o le tātu whainga malo ia Amerika Samoa ia mo le ni whātau sanga. Ia o le alava ia le tūlanga o le aiai. Ia o le manatu māualunga. Ina ia launga tasia le whaasoa. Ia whinangalo whaamaoni o tātou taitai. Ia whaatautai ai le foe ma le sā o le whainga mālo i le ni vai tau. Ia whaaftei tele lama. Ia
ona e lo toi tele se tātou temi o tutoi ia na iei foi leo le manatu ia o le a seu ia I whanua le sao California nei ai le titi le nganga whaaftai sa moa e momoli atu e tu sai o lo tō whita tāpita puai mai ia e tainane foi o le nei aso ma tau manga o Fe'au ia pe a alu la ma le whatautainga foi ma whatamsoari inga lo tātou atunuu ma le paia foi o Samoa ia ai tau le whai unga o le nei aso ia e ale manatu ia I o tātou vi ia pea lo tātou tua I langi I lana pule whaasoifua I lo tō whinangalo ma ia o le nei foi atunuu ua la lata mai taimi o malolonga ia o le nganga whaaftaila mai le atua o lea ua sa la fata ua fata oto foi fata ia ma ua moe manu ata ia e pei o le upu I le fonga le fasa anga le lei o le atua a o fita I tunga ia I le nei aso I whaiva ma Fe'au e pe o na masania I le aso ma le aso. Fo I ale vi inga lo tātua tua. Ia e wha malulu atu I nisi pese mo le mana e muli mai. Ia ua umal tātua teimi mo le toe ngā whatia. Ia ai se ia ulia ia le vai aso fau. Ia o na tātua toi whaasolo le ia I tūlanga whapena. Ia o le nganga whaaftaile na. Ma le nganga nau ina ia ave loa le anga le leo le tua e ta ina ma pui na I lo nanga le leilo to soifua ai o le a foi se fa le tonu o lau tau whaafonga mai I se upu foi o sasi a lau tau o ona ia e wha maluru atu le nganga minga o lama ina ia vea lo tau whinangalo wha ma lau tau wha le tua ia e mangalo ai se vai o lau tau o ona ia ai o le ni pō ma whinangalo wha lia ia mo le ele nganga wha aftai ia a o lo sao fo ili na ia I se vi inga o lo tātou te pa au le langi e ala ile ni pō ma le tātou maftanga wani ngalo ia e toi wha au le tau tua al siu whonga le tai whau ia e le sunga ele li whai Fe'au ia whangalilo Samuelu alo popo tua vau matawheu ia I se teimi o mua o le nei a fiafi o autou o ona nei o le foi o loo ta il soa le fionga I le whaatonu sunga I le tuila epa ia malautou o ona so I fuina ia ma te whaato whaso I fua atu Samoa ia se o tātou toi whailoa I se taia o mua so I fuia me Manuia le weekend te nani fo le asa patia taia